Ытыктабыллаах киэҥ нэлэмэн Саха сирин олохтоохторо бу кабаргытыгар үтүө хасыарданан, саҥа хасыарданан, саҥа күн биэрии атыттан истиҥ эҕэрдэ буоллун. Тоһуттар томороон тымныылаах, туманнаах кыһыҥҥы үтүө хасыарданан күндү көрөөччүлэрбитин үөрэ көрсөбүт. Бүгүн ахсынньы сүрбэккис күнэ уонна бу үтүкэннээх хасыарда эһигинниин бииргэ буолуохпут. Бүгүн хасыарда сэрэдэ күн эһигини кытта бииргэ буолаары, сонун кэпсээн кэһиилээх эпииргэ саҥаран эрэбит Ньургуяна Ботуева уонна Роман Алексеев күндү көрөөччүлэрбит кыаллар табыллар буоллаҕына кэлэр 2 чаас устата биһигини кытта бииргэ буолун. Бүгүн ахсынньы сүрбэккис күнэ диэтибит. Бүгүн Арассыыйа үрдүнэн энергетиктар идэлээх күннэрин биһиги бэлиэтиибит. Онон дьэ бу эйгэҕэ күннэтэ үлэлиир, түбүгүрэр дьоҥҥо-сэргэҕэ идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүн Трус не играет хоккей диэн оттон бэргэн этии бар. Бүгүн Россияҕа хоккей күнэ бэлиэтинэр онон баҕар эдэр сылдьан хоккейдаабыт эбэтэр билигин хоккейдыы сылдьар эбэлэрэ хоккейга сыһыаннаах дьоммутун сэргэбитин эмиэ биллэн турар бу хасырда эһигини эҕэрдэлиибит. Хасырдыттан үөрэ-көтө сэргэхтик уһуктабыт, төһө даҕаны халлаан тымныйбытын иһин бүгүҥҥү күн эһиэхэ үгүс үтүө түбүктээх буоларыгар баҕарабыт билигин салгыы күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга бүгүн сарсыарда биэһин биир биэһин үс күнүһүн түөрдүн икки түөрдүн аҕыс илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда түөрдүн аҕыс биэһин биир күнүһүн түөрдүн үс түөрдүн сэттэ соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда түөрдүн икки түөрдүн түөрт күнүһүн 39 түөрдүн биир Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда түөрдүн аҕыс биэһин биир күнүһүн түөрдүн түөрт түөрдүн аҕыс Өлүөн алын тардыытынан бүгүн сарсыарда түөрдүн аҕыс биэһин биир, күнүһүн түөрдүн биэс, түөрдүн аҕыс. Арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда түөрдүн түөрт түөрдүн сэттэ, күнүһүн 39 түөрдүн биир. Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда хүрбэ үс биэһин түөрт, күнүһүн түһүрбэ алта түөрдүн. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 34 5 күнүһүн 30-39 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Хотугуларга улуустарга бүгүн сарсыарда сүрбэ биир сүрбэ аҕыс, күнүһүн 30-36 кыраадыс тымныы диэн суруллар. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 47 градус тымныы халгын баттаана 700 12 миллиметрге тэҥ. Күн устата куораппытыгар мөлтөх тыаллаах. Күнүһүн 44-46 градус тымныы буолар күүтүллэр. Итиэннэ бүгүн бу сарсыардааҥы температура 48 градус тымныы буолан, Дьокуускай куоракка бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри оскуола оҕолоро үөрэммэттэр, дьиэттэн олорон үөрэнэллэр диэн эһиэхэ бу сарсыарда эмиэ этиэх тустаахпын. Өссө төгүл үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит, хасардаттан бүгүн күҥҥүт эһиэхэ үлэ, үөрэх биллэн турар таһаарылаах уонна ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Бүгүн күҥҥэ эһиги илдьиттээх, эҕэрдэлээх үтүө сонуннаах буоллаххытына биллэн турар биһигини кытта тэҥҥэ үллэстээриҥ. Бүгүн онотон историяны сэгэтэн кэпсээтэххэ, Саха Республикатыгар биир бэлиэ түгэн буолар. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэр Ньукко? Бүгүн төрөөбүт күннээх Бүгүн, аха, бүгүн Сэбиэскэй судаарыстыбаннай уонна баартыйа деятелэ Саха сирэ республика буоларыгар сүҥкэн оруоллаах киһибит Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 124 сыла буолар. Онон дьэ бу бэлиэ күнүнэн биһиги итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит Сахабыт сирин олохтоохторун уонна бүгүн биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет эмиэ төрүттэммит бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Уонна эһиэхэ этиэх туруохтаахпыт Максим Кирович Аммосовка бу кини аймахтара да Америкаттан ыыппыт эҕэрдэлэрин билигин бэтэ турунан эһиэхэ экранмытыгар эмиэ көрдөрүөхпүт. Итиэн оттон бу Максим Кирович Аммосовы кытта бүгүн ахсынньы хүрбэк көс күнүгэр күн сирин көрбүттэр. Былатын Ойуунскай Саха академическай театрын сүрүн режиссера, театр уонна киинэ артыыһа Руслан Тараховскай. Ону тэҥэ Аартык студия халайааччыта элбэх сахалыы ыллам ырыа ааптара толорооччута Иннокентий Гаврильев Леккес бүгүн күн сирин көрбүт бэлиэ күнэ буоларынан итиистиҥ эҕэрдэбитин, илдьиппитин, бастыҥ баҕа санаабытын ыытабыт. Күндү көрөөччүлэр билигин салгыы эһиги сарсыардаҥ республика сонуннарын билсэргэтигэр ыҥырабыт. Оллонон олорон көрүөххэ, истиэххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии. Дьокуускайга быйылгы дьылга муҥутуур намыһах салгын температуратын бэлиэтээтилэр. Ол курдук, ааспыт күн таһырдьа 4,7 49 кыраадыс тымныйда. Маннык күннэргэ тоҥмот, үлүйбэт инниттэн киэҥ-куоҥ сылаас таҥаһы, атах таҥаһын кэтэргэ быраастар сүбэлииллэр. Атах-илии тарбахтарын, муруну, иэдэстэри, кулгаахтары харыстыы сылдьарга эмиэ сүбэлииллэр. Итиэннэ киһи үлүйүү бастакы сибикилэрин сөпкө быһааран, түргэнник дьаһанара ирдэнэр. Катанията диэн буоллаҕына туох билиим буоллаҕына туох маннык иһиттэн ириэһин диэн теория баар. Ол аата буоллаҕына урут буоллаҕына массаастыырын тиллэ биим бу тыыппаккын таһыттан кэлэрэҕин просто халыҥ таҥаһынан хаба миһэҕин уонна итии чэй биэрэҕин. Ну маннык бытовой дьиэ условията уонна дьэ бырааһын ырыахтааххын. Онто өлүүттэн хастаныха да тугуй де манныгытынан а манныгытынан таҥаскыт буолла маннык халыҥ, ну, желательно туох натуральный буолуохтаах. Уоннаттан туох буолааны. Чөл олоҕу тутуохха наада. Саха сиригэр электроннай гербарий оҥоһуллуоҕа. Маннык улахан үлэҕэ ирбэт тоҥ биологическай проблемаларын үөрэтэр институт научнай үлэһиттэрэ туруннулар. Кинилэр институтка хараллар хатарыллыбыт үүнээйини, оту, лабыктаны, муоҕу барыта 93 тыһыынчаттан тахса гербарийы электроннай көрүҥҥэ көһөрүөхтэрэ. Ол инниттэн хас биирдии гербарийы оборудованиеҕа уган сардаҥа уотунан түһэрэллэр. Бу сканердыыр тэрил үүнээйини хос түһэрэргэ анаммыт буолан гербарий алдьаммат. Маннык оборудованиены научнай үлэһиттэр федеральнай граны сүүйэн ыллылар. Оттон от мас үүнээйи баай коллекциятын сыыппара көрүҥэр көһөрүү саҕаланнар эрэ улахан электроннай гербарий оҥоһуллуохтаах. Оччоҕуна ким барыта Саха сиригэр силигилиир оту маһы сибэккини билиэн көрүөн сөп. Бастаан сканирование оҥоһуллар. Ол кэнниттэн элбэх данные мунньулуннаана атын программанан бэйэлэри ол сканируйдаммыты кытары урукку оҥоһуллубут базаларбытын кытары холбооммут ситим олохтоон сайт курдук оҥоруохтаахпыт. Цифровизация көһөрүү үчүгэй диэн төһө баҕарар уһуннук барар буоллаа дьэ. Холобура гербариум буллаана тыһыынчанан сылларынан эмэҕирэн үлтүрүйэн суох буолан хаалыан сөп. Онто электронный гербариум буллаана уже үйэ тухаларга хаалар бу. Яндекс компания саха тылыгар тылбаастыыр таһаарыытын туһунан кылгас «Саха тыла. Как научить машину понимать якутский» диэн документальнай киинэни сүрэхтээтэ. Улахан үлэни Алексей Иванов 2017 сыллаахха саҕалаабыт. Ол кэмҥэ Яндекс переводчик сыһыарыы Россия норуоттарын тылларын кытта үлэни тэрийбитэ. Онуоха Алексей бэйэ үбүнэн анал үлэһиттэри наймалаһан, 100 000 нууччалыы тылынан этиини сахалыыга тылбаастаабыттар. Ити оҥоһуллубут бэлэм үлэ 2019 сыллаахха Яндекс программистарыгар тирэх буолбут. Билигин бу сыһыарыы ханнык баҕар киһи суруйбутун өйүгэр хатаан тыл базатын кэҥэтэн иһэр кыахтаах. Году, когда Спортивнай резервэни бэлэмниир өрөспүүбүлүкэтээҕи киин хас да саҥа оборудованиены тутта. Ол курдук буулдьанан ытыыга электроннай сыаллаах компьютер, дуобакка, саахымакка саҥа доска, чаһы арааһа кэллэ. Маны сэргэ дзюдоҕа анаммыт татами диэн анал көбүөрү ыллылар. Бу барыта үөрэх национальный проект иһинэн үлэлиир. Хас биирдии оҕо ситиһиитэ диэн программа нөҥүө үбүлэннэ. Кэлбит оборудование оҕолор үрдүк ситиһиини көрдөрөллөрүгэр, чуолаан олимпийскай көрүҥнэргэ бастыҥ буоларга төһүү буолуоҕа. Бу иннинэ кыһын оттон улаханнык хааннан эрэ этэ. Билигин уже манна имитациянан бартынан үлэлииллэр бу манна. Уже ытар курдук ыталлар бу. Бу олимпийский вид, именно олимпиада бэлэмнэнэллэр. Ол иһин билигин 11 саастаахтартан уже дьарыктаабытынан барабыт. Уже кыайбаттар, ону кыайарга үөрэнэллэр бу манныкка туран. Уже эккирэтэргэ, уже эккирэтэн ытарга. Федерация Сэбиэтэ ахсынньы 31 күнүн дойду үрдүнэн сынньалаҥ күнүнэн биллэрэр туһунан этиини өйөөтө. Бу туһунан экономика политикатыгар комитет салайааччытын солбуйааччы Иван Абрамов иһитиннэрдэ. Кини аллараа палата чилиэттэрэ бу бырайыагы өйөөтөхтөрүнэ бу сыл бүтүөр диэри маннык сокуону Федерация Сэбиэтэ ылыныаҕа диэн эттэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ регионнар салалталара бэйэ боломуочуйатынан ахсынньы тиһэх күнүн сынньалаҥынан биллэриэхтэрин сөп. Маннык уларыйыы дойду олохтоохторо саҥа дьылы көрсүүгэ олохтоохтук бэлэмнэнэллэригэр төһүү буоларын ыйдылар. Бу чааска сонуммут итинник, тылы салгыы коллегаларбар биэрэбин. Бүгүн ахсынньы 22 күнүгэр Саха автономиятын төрүттэспит, биллиилээх сэбиэскэй, судаарыстыбаннай политическай деятель Максим Кирович Аммосов Төрөөбүтэ 124 сыла диэтибит. Кини хиэнэ билигин Франция олорор, үрдүк үөрэх кыһатын преподавателя Алена Юрьевна Назарова, Максим Кирович орто кыыһа Яна Максимовна оҕото буолар. Уонна кини хос сиэнэ Англияҕа олорор Дарья Дария Саха Республикатын олохтоохторугар бу кинилэр билигин иккиэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр, ону көрүөххэ. Дорогие якутяне, сегодня от всей души поздравить вас с днем рождения со 124-летием моего деда Максима Кировича Амосова. И очень надеюсь, что в следующем году, летом, когда будет два знаменательных празднования столетия Республики Саха-Якутии и 125-летия Максима Амосова, мы все, всей семьей приедем на Исех и обязательно увидимся. Мы следим за жизнью самой красивой страны, нашей огромной страны. Поэтому я очень надеюсь, что в следующий год будет гораздо счастливее и удачливее, чем предыдущий. И все наши желания обязательно сбудутся. Моя семья живет в Европе. Мы во Франции преподаем физхимию. Сын находится в Швейцарии, в Люцерне. Он программист. И моя дочка со своей семьей, с мужем живет в Англии. Сейчас я передаю ей слово. Аны бу кыыһа эҕэрдэ этэрин биэрэбит истиэххэ көрүөххэ. Биэрэхайын. Я хочу вас поздравить с днем рождения прадедушки с Рождеством и с Новым годом. Я сейчас живу в Англии с мужем, и я учу пятый класс. Моя школа и моя вся семья вас поздравляет с Новым годом. Сыргыла санадел, салам енем, ити истин ЛРД. Наһаа үчүгэй. Дьэ курдук Францияттан, Англияттан ити истиҥ тыллардаах Максим Кирович Аммосов хаан уруу аймахтарын, илдьиттэрин эҕэрдэлэрин иһиттибит. Биирибит этимин ыһыктабакка салгыы баран иһэр күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы эһиэхэ эранан сэргэхтик уһуктаргытыгар сарсыардааҥҥы сэрээккэни биэрэбит, ону тэҥҥэ оҥоруохха, үтүктүөххэ диэн ыҥырабыт. Үтүө сарсыарданнан күндү хахам дьоно бүгүҥҥү хараккабыт туһунан илиибитигэр уонна сиспитигэр барыаҕа. Бастаан туран икки илиибитин инин диэки уонна эргитэбит тэҥҥэ. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Билигин кэннин кэннин диэки төптөтүн барар. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Билигин уҥа илиибитин көтөҕөбүт, хаҥас илиибит аллара. Онно дайбыыбыт кэннин диэки. Биир, икки, үс, түөрт. Улартабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин эмиэ инин диэки. Онно тоҥолохпутун көрөбүт, тоҥолохпутун эргитэбит тэҥҥэ. И биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Билигин таһын диэки. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин тааспытыгар уурабыт. Оны сиспитин сиспитин үчүгэйдик ууннарабыт. Бастатан кэннин диэки барабыт. Үөһэ көрөбүт, хантайабыт. И биир, икки, үс, түөрт. Ити курдук эссе биирдэ. Биир, икки, үс, түөрт. И биир, икки, үс, түөрт. Билигин билигин илиибитин кэннигэр тутабыт, онно аллараа түһэбит. Биир, икки, үс, түөрт, төттөрү, еще биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Бүгүҥҥү хэрээккэбит манан түмүктэнэр. Күнү быһа олорор дьоҥҥо бу хэрээккэ олус туһалаах буолуоҕа. Көрсүөххэ диэри. Сарсыардаттан сырдык араһана эһигин арыаллаатын, үөрүү кыым ойүүмүт күннүүн сүрэх айсандаардын күндү көрөөччүлэр бэтэһиэххэ туох бар үтүөнү кэрэни, ситиһини табыллыыны бу бүгүҥҥү эрэди күн баҕарабыт. Саҥа дьылбыт буолара баара-суоҕа 9 эрэ хонук хаалла. Онон дьэ бу хаалбыт кэмҥэ ааһан эрэр сылга эһиги биллэн турар махтаныҥ уонна бу кэмҥэ эһиэхэ туруорбут сылгыт соруккут, санааҕыт барыта олоххо киирэргэр баҕарабыт билигин салгыы тэттик хонуннар. Тэттик хонуннарбытын бүгүн бүгүн эһиэхэ биһиги саҥа дьыллааҕы настырыанньаны биэрэ сүүмэрдээн таһаарабыт, онон билигин биэрэбит. Ол курдук Россия араас регионнарыгар Валерий Мельниковы ахтан флешмоб тэрийдилэр. Валерий Мельников туһунан санааттахха, кини Бу олоххо баар эрдэҕинэ наар Саҥа дьылы көрсө күөллэргэ тахсан открыткалары тэпсэн оҥороро. Биирдэ ол үлэтин космостан кытарык көрөн хаарскаҕа түһэрэн тураллар. Суох буолбутун кэннэ бу үтүө санаалаах дьон кини үгэһин салгыыллар. Бу билигин көстөр хаарска кини тибээтэ турар Валерий Мельников оттон бу атын хаартыскаларга эһиги бүгүҥҥү быйылгы үлэлэри көрөҕүт. Салгыы Саҥа дьыллааҕы сонуннарбытын кэпсиибит. Щелково куораттан Москубаҕа Соборнай болуоссакканаан дойдубут сүрүн харыйатын тиэртилэр. Бу харыйа сааһа тоҕуһуон, уһуна 28 миэтэрэ. Бүгүн ахсынньы сүрбэ иккис күнүгэр киэркэйэн, уота-күөһэ сандаарыахтаах диэн. Дьонун бу курдук харыйаны анаан иччэ аҕалалларын эһиэхэ көрдөрдүбүт. Аны билигин Кургаҥҥа тиийбит Кургаҥҥа маршрутнай автобус суоппара уонна кондуктора Саҥа дьылы көрсө дьоҥҥо-сэргэҕэ Саҥа дьыллааҕы настырыанньаның эрэ автобустарын салоннарын киэргэппиттэр. Ону бүгүн эһиэхэ биһиги биэрэбит. Манаттан интернеккэ бу видео тарҕаммыт. Оннуттан үгүс дьон санаата хайдыбыт. Ким эрэ аһара диэбит, ким эрэ олус үчүгэй диэбит. Оттон күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиги туох дии саныыгытый? Наһаа үчүгэй буолбатахтаҕайдар. Хэбиэскэ хойус курдук. Наһаа үчүгэй диэтин хинник курдук биһиги даҕаны автобустарбытыгар киэркэйбит автобустар биһиги көрөн аһааччыбыт тем. Отон бүгүн Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Саха государственнай университета төрүттэммитэ 65 сыла бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу үөрүүлээх тэрээһин бүгүн 4 чаастан Сэргэлээх уоттара култуурунай кииҥҥэ ыытыллыаҕа. Онон Бу университекка үлэлээбит, үлэлиир уһуйааччылары, преподавателлэри, устудьуоннары биллэн туран итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы биһиги АССР-даҥа сулустар сүбэлэрин биэрэбит, ону көрүөххэ истиэххэ уонна туспутугар туһаныахха. Хой, бүгүн кыраттан долгуйарыҥ наадата суох, ханна да ыксаама, наҕыл буол. Инникигин былаанныырга, доҕотторгунуун күҥҥүн сынньалаҥнык атаарарга үчүгэй кэм. Оҕус, Бу күн дьыалаҕар болҕомтолоох буол, толкуйдаабакка эрэ инникигин былааннаама, ыксаллаах быһаарыыны ылыныма. Игирэлэр, үчүгэй күн үүммүт, оҥоруохтаах дьыалаҕын сарсыардаттан ылсарыҥ ордук, оччотугар кыайыы-хотуу үктэллэниэҥ, киэһэ өттүгэр күҥҥүн сынньалаҥнык атаар. Араак, бүгүн эйиэхэ чаҕылхай күн, бары саҕалааһыныҥ табыллар кыахтаах, дьиҥ баҕарар дьыалаҕын ылыстаххына кэскиллээх буолуоҕа. Хахай, күн маҥнайгы аҥаара уустуктардаах буолуон сөп. Сулустар эйиигин өйүүллэр, онон кыһалҕаттан чаҕыйбакка инниҥ хоту баран ис. Кыыс, инникилээх дьыаланы олоххо киллэрэргэ табыгаһа суох күн. Саҥа санаа киирдэҕинэ, эрдэ толкуйдаабыт былааҥҥыттан аккаастаныма. Күннээҕи түбүгү түргэнник үмүрүтүөҥ, үлэҥ таһаарыылаах буолуоҕа. Ыйааһын. Бүгүн ис туругун уларыйа сылдьар. Кыра аайы санааҕын түһэримэ, бары туһалаах дьыалаҕа болҕомтоҕун уур. Үп-харчы өттүгэр үчүгэй күн. Саҥаны атылаһарга тоҕоостоох кэм. Скорпион. Харчы боппуруоһун быһаарарга, саҥаны саҕалыырга үчүгэй күн. Ис туругун харчыны хайдах үлүнэриэххэ сөбүн, хайдах сөпкө туттары ыйан биэриэҕэ. Охчут. Улахан түбүгэ суох, ол эрэн интэриэһинэй күн. Урут алтыһа сылдьыбыт үөлээннээхтэргин, биир идэлээхтэргин соһуччу көрсүөҥ, онтон олус үөрүөҥ. Сулумахтар тапталларын көрсүөхтэрин сөп. Чубуку, үгүс түбүктээх, ситиһиилээх күн. Айар дьоҕургун туһанан саҥаны, сонуну тобулуоххун сөп. Чугас дьоҥҥун кытта үөрүүлээх түгэни атаарыы эйиэхэ күүһэ эбиэҕэ. Күрүлгэн, сарсыардаттан бириэмэҕин мээнэ бараама, күҥҥүн былаанныырыҥ ордук. Туох эрэ сатаммат түгэнигэр хомойума, хайаан да саҥаны тобулуоҥ. Балыктар, дьону кытта алтыһарга үчүгэй кэм, уустук ыйытыктаргар эппиэт булуоххун сөп. Үлэҕэр сыһыаннаах интэриэһинэй этии киириэҕэ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук сулустарбыт сүбэлэр өскөтүн эһиги бүгүҥҥү олоххут балаһыанньатыгар сөп түбэһэр буоллаҕына биллэн турар эһиэхэ күүс кэмэ буоллун бу күҥҥэ кыайыылаах-хотуулаах буолан таххаргытыгар. Аны хайын 2022 сылга от ыйыгар биһиги Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларын Уус Алдаҥҥа ыытаары сылдьабыт. Олонно буолаары сылдьар балааннанар Уус Алдан улууһугар Бороҕон нэһилиэгэр. Бэлэмнэнии хайдаҕый бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит, ыалдьыттардаах олоробут. Уус Алдан улууһун мунньаҕын бэрэссэдээтэлэ Иван Колодезников бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө сарсыарда. Дьокуускайга Уус Алдан улууһун түмсүүтүн салайааччыта Лена Заболоцкая үтүө сарсыарда уонна Саха Республикатын физическэй култуура уонна спорт үтүөлээх үлэһитэ Дыгын оонньуутун сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа ахсыс Саха сирин норуоттарын оонньуутун посола Иван Белолюбскай. Браво. Үтүө Бастаан дьэ Ивантан хаҕылыахха, дьэ бу Уус Алдан улууһа спорт өттүгэр үтүө үгэстэрдээх диэбитибит уонна бастакы спортивнай оонньуулар Уус Алдаҥҥа ыытыллыбыттара. Историятыттан ханаан ахтан аахтастахха. Үтүө арсырдынан күндү телевизор көрөөччүлэр, Сахабыт сирин үтүө мааны дьонноро. Онтон ити телевизор курдук биһиги улууспутугар бастакы спортивнай оонньуулар 1996 сыллаахха ыытыллыбыттара. Түмүктүүр күрэхтэһиилэр бэс ыйын 26 күннэригэр Уус Алдаҥҥа, улууспут киинигэр Бороҕоҥҥо Тойон Мөрү киэҥ туонатыгар тэриллибиттэрэ. Бу спортивнай оонньуулар бу спортивнай хамсааһын сүүс сылыгар анаммыттара. Онон ити биһиги эһиил ахсыс спортивнай оонньуулары ыытыахпыт. Онно буоллаҕына бу күрэхтэһиибит биһиэхэ Саха АССР тэриллибитэ сүүс сылыгар эмиэ ананар. Онон биһиги бу республикаҕа икки улахан спортивнай күрэхтэһиини тэрийбит улуус биһиги соҕотох буолабыт уонна даталара ити телевизор курдук барыта үтүө даталар иккиэннэри сүүстүү сылларга кэрэбили даталарга анаммыт күрэхтэһиилэр буолаллар сөп. Баркыбыттан видеолары бере турабыт. Сөп. Онтон күрэхтэһии 13 көрүҥҥэ ыытыллыбыта. Уопсайа 900-тэн тахха спортсменнар, судьуйалар кэлэннэр кыттыыны ылбыттара. Республикабыт сүүрбэҕис улууһуттан, Дьокуускай куораттан, СГУ, Читаго университет, Сельхоз академия командалара кэлэннэр кыттыбыттара. Инник, Онон элбэх эмиэ билэлэни үлэлэр ытыллыбыттара. Биһи улуус киинигэр Точтоҕо кэм сиринэн спортивный улахан стадион туппуппут. Олимпийскай дэриэбинэ диэн дьон олорор сиригэр анал дьиэлэр тутуллубуттара. Итинник. Оттон республикатааҕы тэрийэр хамыыһыйаны штабга республика правительствотын холбуйар председателэ, тутуу министрэ Семен Николаевич Назаров алайбыта. Оннуттан спорт министерствота, штабга министр Виктор Петрович Ноговицын үлэлээбиттэрэ. Күрэхтэһии главный судьуйатынан биллилээх эмиэ тэрийээччи, судьуйа Мастахов Алексей Егорович үлэлээбиттэрэ. Штабата биһи улууспут баһылыгынан Афанасий Васильевич Мигалкин кини эмиэ элбэх үлэни тэрийэн бу күрэхтэһиини ыыппыт. Хэби Иван Иванович, махтал. Историяттан быһа тардан күн биһиэхэ ырдатын кэпсээбиккэр. Чахчы даҕаныттан бу хата маннык архивтар баалларын аһа үчүгэй дии. Уруккуну көрөргө истэргэ ахтарга дии. Хөп, Лена Смирновна, бу хас биирдии киһиэхэ дойдута күндү. Маныаха оттон бүгүн Дьокуускайга тэрээһин ыытылаары турар. Үтүө бэлиэ күнүнэн Ити эппитин курдук хас биирдии киһиэхэ төрөөбүт түөлбэтэ күндү. Онон биһиги республикабыт улуустара бары Дьокуускай куоракка олорооччулар түмсүүлээхтэр. Өссө быйылгаттан Дьокуускай куорат баһылыгын иһинэн сүбэ тэриллэн үлэбит кииннэннэ. Уус Алданнар Дьокуускайга олорооччулар эмиэ түмсүүлээхпит. Уонна бу дойдубутугар буолаары турар ахсыс Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуутугар бэлэмигэр дойдубутугар буола турар үлэни уонна дьоммут-сэргэбит туруммутун көрөн хүргэбит көтөҕөллөр уонна итиннэ көмө көмө буоларга бэлэммит. Онтон биир тэрээһиммит бүгүн Гагарин аатынан культура уонна аныгы искусство киинигэр киэһэ сэттэ чаастан түмсүү түһүлгэтэ диэн ааттаан акция кэнсиэр буолаары турар. Кэнсиэртэн уонна акцияттан киирбит үп бу оонньуу фондатыгар киириэҕэ. Онон бу Дьокуускай куоракка олохтоох Уус Алданнар ити оонньууга биир көмөлөһөр тэрээһиммит буолуоҕа. Кэнсиэргэ Уус Алдан нэһилиэктэриттэн төрүттээх талба талааннаахтар, ол иһигэр опера, эстрада, цирка артыыстара кыттыыны ылыахтара. Дьолус үчүгэйбит бэлэмнэнии олох тэрээһин күүскэ бара турар эбит. Уус Алдан диэтилэр даҕаны хаамай күүстээх тумус туттар киһилэрэ биллэн туран Уйбаан Белолюбскай диэн буолар. Дьэ Уйбаан, бу спорт улахан түһүлгэтигэр кыттаары сылдьар спортсменнарга, кыттааччыларга туох диэн сүбэҕин, амаҕын этиэҥ этэй? Буну туох бэлэмниир үлэлэр бара тураллар? Онтон бу спортивнай оонньуулар диэн биир саамай улахан 4 сылга биирдэ ыытыллар улахан спортивнай бырааһынньык тэрээһин буолар диэн биир сыаналыыбыт. Оннунтан спортсмен буоларын быһыытынан маннык күрэхтэри, улахан түһүлгэлэри бу спортсменнар үрдээх кэтэһэллэр. Оннон ок курдук оҥостон бэлэмнэнэллэр диэххэ. Ононтон билигин кыттаары сылдьар улуустар, чуолаан спортсменнар бу 4 сыл устата 3 сыл буолар дии Амма кэнниттэн чуолаан бу Бороҕон ыытыллар спортивнай оонньууларга күүскэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Оннонтон биһи бу Уус Алдан дьоно эргэтэ кинилэри бу буолаары турар ахсыс спортивнай оонньууларга ыҥырабыт. Кэлэҥҥит үчүгэйдик күрэхтэһэн, бэйэҕит кыаххытын көрдөрөн, дьону эргэни үөрдэн, үрдүк чыпчааллары дабайын диэн баҕарабыт. Оннонтон бу улуу тойон Лөгөй сирэ уота дойдута кинилэргэ түһүлгэлээх буолуо диэн баҕаан алаахпыт. Бу тутуулар холоро видеоларын ин көрөбүттэ. Инне тутуу үлэтэ билигин хайдаҕый, төһө бэлэмнээхтэрий? Тутуу диэн улахан спортивный объекттар диэн ити улахан спортивный комплекс тутуллар. Онно сайыҥҥы быһыылаах стадион. Стадион буллар бу графиктан хаалбакка тэҥҥэ үттэһэн иһэр диэн кэпсииллэр. Онтон бу спортивный улахан комплекс бу кыра хааллаах диэн бэлиэтииллэр специалистер. Хатын аһа. Онон та кэлэр сайыҥҥы оонньууларга оттон бары түмсэн, үллээн хамсаан улахан бырааһынньыгы үрдүк таһымҥа ыытарга үлэни хамнаа ыытабыт. Үчүгэй. Хөп, онуттан бу Лен Семенович, бүгүҥҥү тэрээһин бүгүн диэтип хастан диэдиини ханаатын шибиде диэккар. Бүгүн киэһэ Гагарин аатынан культура уонна аныгы искусство киинигэр киэһэ 7 чаастан буолар. Уонна отто биллэрин курдук бу маннык тэрээһиҥҥэ ити Иван Иванович кэпсээн аһарда 96 сыллаахха буолбут оонньуу, онон историялаах бу оонньуу биһиги улууспутуттан саҕаламмыта, ону көрдөрөр выставка иҥин эрдэттэн 6 чаастан саҕаланыаҕа. Онон дьоммутун, биир дойдулаахтарбытын уонна ыалдьыттарбытын күүтэбит. Уонна Иван Ивановичка ити курдук историяны тиһэр кинигэлэр дуу, уопсайынан өссө атын ханнык хайысхалар, үлэлэр былааннаналлар? Тывылсынан бу спортивный оонньуу биһиги республика директорына Арсений Сергеевич Николаев 2010 сыллаахха таһаарбыт дьаһалыгар олоҕуран ыытыллар. Республиканский оргкомитеты правительства председатель Бияччы Сергей Васильевич Местников халайар. То биһи улууспутугар эме бэйэбитигэр тэрийэр хамыыһалаахпыт. Онно улууспут баһылыга Алексей Васильевич салалтатынан дирекция тэриллибитэ. То онно бу итетилбитин курдук үс объект тутулла сылдьар. Ордук уосая 2 тыһыынча курдук спортсмен хурдуя кэлэн күрэхтэһиэхтэрэ. Ордук оннуттан биһиги билигин ыалдьыттары спортсмены көрсүһүүгэ бэлэм буола турар. Тан ити кинигэ эҥин диэн түрэттэхпитин улууспут спордун историятын туһунан икки кинигэ тахсыаҕа. Тупсаран тутууга, благоустройствоға, инфраструктураға эмиэ элбэх үлэлэр бара тураллар. Спортивный күрэхтэһиини титтэриигэ улууспутугар дирекция диэн тэриллибитэ. Спортивный дирекциялара. Маны улуус баһылыгын солбуйааччы Петр Степанович Сивцев салайар. Инник үлэ бара турар. Тэбит наһаачы. Уон оттон миханыхпар бу били аһаллыы сценарийгар ен араха 96 сыллааҕын Катарин аллары улади. Историяны хайдары онныгынаннар. Главный режиссер Сергей Васильевич Расторгуев, цирка генеральный директора. Тын уже культура министерствотын иһинэн элбэх мунньахтар, сүбэлэһиилэр буола тураллар. Мантан сайын, бу сайын Уус Алдаҥҥа көрсүөхпүт, ахсыс спортивнай оонньуулар ити курдук Уус Алдан улууһугар дьэ күүстээхтик бэлэмнэнэ бара тураллар эбит, ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа сарсыарданан үгүс дьоммутугар сэргэбитер иһиэхэ бу куорагытыгар эҕэрдэ. Бүгүн оттон тымныы күн буолан Дьокуускайга уонна Дьокуускай куорат таһыгар бастакы класстан ахсыс класска диэри оҕолорго үөрэх тохтотулунна, дьиэттэн олорон үөрэнэҕит. Сырдыттан сырдык ыралаах уһуктун, бүгүҥҥү күҥҥэ эһиэхэ чаҕылхай, үтүө уонна ситиһии эрэ түгэннэри кэлэ туралларыгар баҕарабыт уонна биир иһитиннэриилээхпит. Аха, ол курдук бүгүн Бу бээтинсэҕэ. Бу бээтинсэҕэ биһиги эфирбитигэр чэпчэтиилээх Черная пятница ыытыллыаҕа. Көхтөөх болҕомтолоох көрөөччүбүтүгэр араас бэлэхтэри биһиги ойнотуохпут. Ростор компания туһалаах малын-салын эһиги күндү көрөөччүлэрбит бу бээтинсэтэҕи бу нэдиэлэ бээтинсэтигэр эһиги хасырда түүйүөххүтүн сөп. Ону тэҥэ сахалыы тыыннаах оонньуурдарынан дьиэҕит иһигэр остуол тула олорон үөрэ-көтө бириэмэҕитин атаараргытыгар, оҕолоргутун сайыннараргытыгар, доҕоттордуун мустан сынньанарга умнуллубат чаҕылхай бырааһынньыгы тэрийэргэ эһиэхэ анаан мас играттан күндү бэлэхтэр баар буолуохтара. Ону тэҥэ Мясной двор маҕаһыынтан Түмэн тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кээпэрэтиибэ оҥорон таһаарбыт эт ас минньигэс холбуйатын чысхаан бэлэҕин эһиги бэлэх тутуоххутун сөп. Онон саарс бээтинсэҕэ күндү доҕоттор хара бээтинсэ акцияҕа кыттыһаҥҥыт, болҕомтолоох буолаҥҥыт бу курдук олус диэн үчүгэй киһи олоҕор туһалаах бэлэхтэри тутуоххутун сөп. Дьиэҕитигэр олорон эрэ диэнде, билигин аны дьиэҕитигэр олорон эрэн республика сүрүн сонуннарын болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үтүө хасырдынан эфирге сонуннары көрөҕүт. Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьев суруналыыстары кытта көрсүһүүгэ ааһан эрэр сыл түмүктэрин кэпсээтэ, кэлэр сылга былааннары билиһиннэрдэ. Ол курдук, үүнэр сылга куорат коммунальнай хаһаайыстыбата сүүстэн тахса техниканы тутуоҕа. Үбүлүөйдээх тэрээһиннэргэ бэлэмнэнэн культура уонна сынньалаҥ пааркатын тупсарыахтара. Көрсүһүүгэ маны сэргэ бэйдиэ сылдьар ыттар кыһалҕаларын эмиэ таарыйдылар. Куорат баһылыга тустаах боппуруос муниципальнай, региональнай, федеральнай таһымҥа быһаарыллыахтаах диэн эттэ. Итиэннэ салайааччы бу дьылга 48 километр усталаах суол оҥоһуллубутун иһитиннэрдэ. Маныаха Ленин проспегар өрөмүөннэммит суол кэрчигэ кэлэр сыл сайыныгар арыллыаҕа диэн биллэрдэ. 2022 сылга 75 куорат дьиэтин тиэргэнин чөлүгэр түһэриэхтэрэ. 2021 сыллаах былааннарбыт барыта туолан тураллар. Ол курдук Саха сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич өйөбүлүнэн бар буолан туох баар оҥоһултаах былааммыт барыта оҥоһулунна. Ол курдук 50 километр суол тутулунна, 15 олбуорга элбэх дэстээх дьыл олбуор ремоннанна. Итини курдук туох баар былааннарбыт барыта туолан иһэллэр. Барыта тэҥҥэ. Россияҕа быһыыны туруортарыы халандаары бигэргэннэ. Ол курдук ковид утары булгуччулаах вакцинаны аан бастаан 60 уонна онтон аҕа саастаахтар туруортараллар ирдэнэр. Итиэннэ медицина, үөрэх, социальнай эйгэ үлэһиттэригэр, дьарҕаа ыарыылаахтарга, биир мөлүйүөнтэн элбэх нэһилиэнньэлээх куораттарга вакцинаны ылыы эмиэ булгуччу. Онтон 12-титтэн 17-тигэр диэри саастаах оҕолорго Ковид утары быһыыны төрөппүт эрэ көҥүлүнэн туруорар буолуохтара. Дойду үрдүнэн билигин коронавирустан эмтэниини ааһар дьон баһыйар ахсааннара вакцина ылбатах. Түөрт эрэ бырыһыан киһи бу быһыыны туруортарбыт. Саҥа дьылы көрсө Бүлүү улууһун сэттэ нэһилиэгэ иһэр ууну таһар саҥа техниканы ылла. Улуус салалтата хүрбэ сэттэ мөлүйүөнтэн тахса солкуобайдаах үбүлээһини Кыһалҕалаах нэһилиэктэргэ тыыран, ааспыт күн саҥа техникалар дойдуларыгар тиийбиттэрэ. Бэлиэтиир буоллахха, 2019 сыллаахха маннык массыыналары улуус уон нэһилиэгэ ылан турар. Онон күн бүгүн нэһилиэнньэни иһэр уунан хааччыйыы боппуруоһа оройуоҥҥа толору быһаарылынна. Улууһун Тылгын нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ хаама үөрүүлээх күммүт буолла. Ол курдук улууспут салалтата нэһилиэктэргэ сэттэ бодуоһу түҥэттэ. Тагыны бийа дьахайын үөрэн турабыт. Таата Тылгыны нэһилиэгэ диэн Бүлүү улуун хаамай кыраай сытар нэһилиэгэ. Онно отучча сыл буолла Тылгыны нэһилиэгэ бодуос кэлбэтэҕэ. Онон бу Сергей Николаевич биһи баһылыкпыт политика ыытан үсүө баатыбаабыттан биһи дьоммут бары үөрэн турабыт. Олохтоох нэһилиэнньэни көҕүлээһини өйүүр государственнай программа күрэҕэр Нам улууһуттан бүгүҥҥү күҥҥэ 14 сайаапка киирдэ. Түбэ нэһилиэгин олохтоохторо спортзал өрөмүөнүн өйөөтүлэр. 2001 сыллаахха Түбэҕэ тутуллубут спортивнай саала улууска биир бастакынан Үтүө дьыала программанан үлэҕэ киирбитэ. Билигин спорт саала эргэрэн, өрөмүөнү эрэйэр. Бэлиэтиир буоллахха, Эҥсиэли хочото саха спордун спортивнай килбиэнигэр үгүс сиппит-хоппут спортсмены иитэн таһаарбыта. Дыгын оонньууларын хас да төгүллээх кыайыылааҕа Николай Дьяконовтан, Дьяконовтан саҕалаан, Дыгын оонньуутун кыттыылаахтара, призердара, национальнай көрүҥнэргэ спорт маастардара оҕо маастарыттан бу спорт саалаҕа дьарыктанан, улахан түһүлгэҕэ кынаттанан тахсыбыттара. Онон олохтоохтор спорт саала өрөмүөнүн өйүүллэрэ оруннаах. Биһи нэһилиэкпит бэйэтэ туспа историялаах спорт өттүгэр интэн-онтон сүрдээх элбэх ыччаттар үүнэн тахсыбыттара. Волейболга даҕаны буоллун, ити пятиборье да күрэхтэһиилэр национальнай видтарга да буоллун, ити Николай Дьаганов кэнниттэн кини тугун диэххэ тугун батыһаннар уонна эрчиллэннэр элбэх баай ыччаттар билигин араас күрэхтэһиилэргэ үчүгэй достойно таһымнаах киирсэ дьылларыттан үөрэбит онно бу спортивный залбыт онно олук буолбута бэлиэтээн этэбит. Москваҕа олоҥхоҕо олоҕурбут операны Саха сирин 100 сылын көрсө көрдөрүөхтэрэ. Ол курдук улахан спектакли 2022 сыл ахсынньы ыйыгар Большой театрга туруоруохтара. Республика үйэ сааһынан улахан бэлиэ тэрээһиннэр тас дойдуларга эмиэ былааннанан тураллар. Итиэннэ Дьокуускайга улахан гастроллуур программалаах Александринскай театр кэлиэҕэ. Саас национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ Третьяковскай галерея биэһинтэн тахса искусство бастыҥ айымньыларын көрдөрүүгэ туруоруоҕа. Үүммүт күн үтүө түмүктээх буолуон көрсүөххэ диэри. Бүгүнкү күнгүтүгэр сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиитин баҕарабыт. Ити курдук сарсыардааҥҥы өрөспүүбүлүкэ сонуннарын көрөн истэн аастыгыт. Бу нэдиэлэ устата халлааммыт олох биллэ тымныйда, дьон-сэргэ ыччака да ыччака дииллэр, ону тэҥэ отун таһырдьа тымныйбыт буоллай, биллэн турар дьиэҕэ эмиэ сөрүүн буолбут буолуон сөп. Онон дьэ билигин биһиги аны дьиэ бу тымныйар түгэнигэр юрист туох сүбэлиир эбитий диэн туран билигин юрист сүбэтин истиэххэ. Үтүө сарсыарданнан. Дьэ биһиги кыыдааннаах кыһыммыт дьэ кэлэн дьиэбит уоппут эмиэ сорох өттүлэр ото тымныы тымныы буолаллар. Ол иһин дьэ сокуон тугу этэрий манна? Российскай Федерация өҥө коммунальнай өҥө оҥоруу быраабылалара бааллар. Онно суруллубутунан бу биһиги ураты тыйыс условияҕа олоробут. Алаата минус 31 кыраадыстан 5 күнтэн аһара баран тымныйар эбит буоллаҕына, бу дьиэҕэ плюс 20 кыраадыс буолуохтаах. Кырата, саамай кырата. Онтон угловой хостордоох буоллаххытына плюс 22 кыраадыс буолуохтаах. Онтон ваннаҕатыгар, туалеккытыгар или ваннаҕа туалеккыт бииргэ турар буоллаҕына, 24, 23 кыраадыс сылаас эбэһээт хайаан да буолуохтаахтар. Биллэн турар, биһиги бу квартирабытыгар кинини оттоллоругар биһиэхэ өҥө оҥороллор. Ол иһин управляющай компаниялар бу санитарнай уонна атын да ирдэбиллэргэ эппиэттиир ирдэбили тутуһаннар биһиэхэ сөптөөх өҥөнү оҥоруохтаахтар. Ол иһин дьэ квартираҕа тигин тымныы баллаҕана бастатан туран управляющай компанияҕа хайыбылыанньа хуруйаҕыт. Онтон салгыы бу управляющай компанияҕа эһиги бастатан туран звоннуугут диспетчерскайга звоннуугут уонна этэҕит бу мин квартирам тымныйда кэлэҥҥит тугу эрэ дьаһайыҥ диэн. Уонна эһиги обращениеҕат нүөмэрин ханнык диспетчер ылбытын иин барытын сурунан ылаҕыт уонна кэтэһэҕит. Ол күн иһинэн буоллаҕына эһиэхэ сантехниктар, смотрителлэр диэннэр бааллар, олор кэлэннэр дьэ эһиги квартираҕытын температуратын кэмниэхтээхтэр уонна сөптөөх ити быраабылаларга олоҕурбут акт оҥоруохтаахтар. Акт биир экземплярын эһиэхэ биэриэхтээхтэр уонна дьэ кинилэр бу итиини хааччыйар тэрилтэни кытта дуу араас ити дьиэҕэ киирэр турбопроводтар игин бээлэрэ регулируйдааннар кинилэр эһиэхэ сөптөөх температураны хааччыйыахтаахтар. Онтон биллэн турар сороҕор управляющай компанияларбыт наһаа нэс соҕус буолааччылар. Ол иһин дьэ эһиги бэйэҕит эмиэ аак оҥоруоххутун сөп. Бу соседтаргытын игин хайаан туран, кытыһыннаран туран ТСЖ председателэ холороҕор баар буолар, ыстаараста баар буолар. Ол иһин дьонно эһиги кинини көмөҕө ыҥыраҥҥыт аак оҥоруоххутун сөп. Ол гынан баран ол аак оҥороргут эмиэ бэйэтэ туспа быраабылалардаах. Ол аакка буоллаҕына эһиги бу температура кээмэйдиир градусник баар буолуохтаах. Ол градусник буоллаҕына ГОСТка эппиэттиир буолуохтаах. Ол аата бытовой да градусник буолбутун иһин сертификаттаах буолуохтаах. Уонна ити радиаторгытыттан метрэ аҥаара тэйиччи буолуохтаах уонна метрэ үрдүк буолуохтаах. Бу мантан эһиги онно оннугар условия кээмэйдиигит хаатыскаҕа түһэрээт ол кээмэйгитин уонна ол показанияны уһулбуккутун уонна ааккытыгар киллэрээт оччоҕо эрэ эһиэнэ достовернай буолар. Чоуанна олааккытын илдьиһин бир управляющая компания претензия түһэрэҕит уонна управление госжилнадзора диэн тэрилтэ баар. Кинилэргэ эмиэ үҥсүү түһэрэҥҥит, обследование оҥоттороҥҥут эмиэ бу управляющай компания бэйэтин эбээһинэһин толорбот буоллаҕына, кинини эмиэ административнай игин эппиэккэ тардыахха сөп. Ото биллэн турар, хим биир киһи сөптөөх качестволаах өҥөнү ылыахтааҕын быһыытынан хайыыр ирдэбиллээх, ол иһин эһиги эмиэ сууккутугар бэйэҕит быраапкытын эмиэ көмүскэниэххитин сөп. Ото холобура төттөрүтүн дьиэ маһара итии буоллун. Ити эмиэ баар проблема итии буоллаҕына эмиэ бу киһи санитарнай нуормалар этэллэринэн дьиэҥ сүүрбэ түөрт градустан итии буоллаҕына бу доруобуйаҕар кутталлаах. Вот. Ол иһин эмиэ дьэйигин оннук буһарбы хатарбыт буоллахтарына эмиэ компенсация көрдүөххүн сөп. 0 ыалай 15 бырыһыан хас чаас аайы итинник нуормаҕа эппиэттээбэт температураҕа тымныыга итиигэ олорбут буоллаххына дьэ компенсация көрдүөххүн сөп диэн сокуон этэр. Сөп Тихон махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук эһиги сэрэдэх сын тахсар юрист сүбэтин көрдүгүт иһиттигит. Онон Тихоҥҥа ордук эһиги бэйэҕит туох ханнык темаҕа сүбэлэр истиэххитин баҕараҕытый, ону биһиги Инстаграм сирэйбитигэр дирекка суруйуҥ, онно администратор барытын бэйэтигэр бэлиэтэниэҕэ. Тихон махтал. Махтанабыт салгыы саҥа дьыллааҕы темабытынан салайтаран оҕо сааһым харыйата диэн рубрикабытын эһиэхэ кэпсиибит, көрдөрөбүт. Биһиги биэриибитигэр бүгүн оҕо сааһым харыйата рубрикаҕа Саха Республикатын Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Ильич Еремеев оҕо сааһын харыйатын көрүөххэ. Хаҥа дьылдын отон хас биирдии киһиэхэ наһаа күүтүүлээх туора хаҥаны аҕалар бырааһынньык буолар. Биһи кыра сырыттахпытына буоллаҕына бу остуоруйаны кытта сибээстээх буолар этэ. Только ити улаатан да бараммыт Тура киһи хас биирдии улахан киһи бу хаҥа дьыл туох үчүгэй аҕалый биһиэхэ туох хаҥаны аҕалый диэн хас биирдии киһи кэтэһэр. Онтон мин буолаа бу билигин аны государственный политик буоларым быһыытынан буолла бу хаҥа дьыл иннинэ баран иһэр сылбыт тугу иһитистибит, былааннарбытын толордубут, туу толорботубут, туу аны кэлэр сылбытыгар тугу сыллыахтаахпытый, хадаачалыахтаахпытый, туох былааннардаах буолуохтаахпытый, ону иһитиһэргэ туох күүһү түмэбитий диэн оннук билигин хаҥа дьыл миэхэ кэлэр буолан эрэр. Мин Дед Мороз кырдьык баар эбитэ дуу, һуу эбитэ дуу диэммин наар ону интэриэһиргиир этим. А так болан бастакы хаҥа дьылбын мин өйдүүрбүнэн ити арааһата младшая группа детсадка быһылаах этэ. Онно буоллаҕына улахан бабытыктаах киһи кэлэн подарок түҥэтэн эрэр. Онно манна моркуоп курдук улахан моркуоп курдук подарок оҥорбуттар этэ. Ону миэхэ тиксимээри гынна диэммин ыксаабыппын өйдүүбүн. Аттан иккиинэн буоллаҕына онно оҕо убиоҕа иннибэ киирэн онно хайаабыттар онно юу подарок миэхэ арааһы тиксимээри гынна быһылаах диэн ыксаабыппыт ол подарокпын ылан баран дьоллонон наһаа үчүгэйдик үөрэн-көтөн дьиэлээбиппин онно аһан көрбүппүн өйдүүбүн. Онтон буллаҕына бу 12 соҕус ааһан буоллаҕына Дед Мороз диэн бар быһылаах диэн итэҕэйэр этим. Чахчы. Чахчы итэҕэйэр этим. Ол гынан баран буоллаҕына биир дьыл дьиэбитигэр аҕала сылдьыбыта ийэлээх аҕам Дед Морозтаах Снегурочканы. Ол аҕалбыттарыгар буоллаҕына куолаһыттан бу мин бииргэ олорор ыалларбыт ыалбыт сылдьар эбит диэммин эрэйбитим уонна бытыгын көрөн бараммын баататтан оҥоһуллубут диэммин көрөн бараммын хайтара хомойо санаабытым. Оттон маскарад быһыытынан биһи мушкетер диэн ол хаҕана наһаа популярнай этэ. Ол иһин мушкетер буолбуппун өйдүүбүн чахчы. 1980 сыллаах Олимпиада буолбута, ол иһин Олимпиадаҕа бары мишка буолбуппут. Ону эһэ мишка буолбуппун өйдүүбүн. Ол миэхэ бассар этэ. Бэйэм бөдөҥ холос оҕо буоламмын. Онно биирдэ буоллаҕына ежик буолбуппун өйдүүбүн. Ол детсадка. А, оскуола буолла, оттон арааһынай буолла. Ол эһэммишке буолбуппут, оскуолаҕа уонна буоллаҕына туох буолбуппут, пират да буола сылдьыбыппыт, аны тематическай маскарад буолар этэ оскуола в основном. Кэлэр сылтан туох бүтэҕиний уонна баҕа санааҥ? 2 тыһыынча 22 сылтан мин хаамай кэтэһэрим диэн оттон бу ыарыыбыт химэлиэти диэн. Былырын наһаа кэтэспитим, чахчы. 2021 сылга бу вакцина бар буоллаҕына биһи ыарыыбыт химэлиэ уонна урукку олохпутугар төннүөхпүт диэн. Ол гынан баран булатын бу дьылбыт эми ыарахан хоҕустук ааһан эрэр. Ону та була билигин хаамай киһи аймах баҕарар баҕата диэн мин санаабар ол иһигэр мин бу 2022 сылга ыарыыбыт химэлиэн урукку олохпутугар төннөрбүтүгэр наһаа баҕарам. Бастатан туран, онна дьон доруобай сылдьарыгар киһи бөҕөтө ыалдьар, элбэх киһи өллө ыарыыттан оннук хуох буоларыгар диэн бастатан турар. Ити хаамай ыарахан дьоҥҥо сэргээти буолар. Киһинэн буолланат бу үбүлүөйнэй сыл буоларынан сибээстээн биһи республикабыт 100 сыллаах төрүттэммит үбүлүөйэ буолар, улахан өрөгөйдөөх үбүлүөй. Ити үйэҕэ биирдэ буолар үрдүк үбүлүөй. Ону биһи тэһитэрис өйдөбөккө сылдьабыт. Ол үбүлүөйбүт наһаа үчүгэй таһаарыылаахтык, үрдүк таһымнаахтык тэрээһиннэрэ ааһалларыгар, уонна дьон сэргэ өрө көтөҕүллэн, чахчы бу биһи республика, бэйэбит республикалаахпыт, сахалыы тылынан хаҥарабыт, государственнай тыллаахпыт, территориялаахпыт, историялаахпыт, бу государственнай атрибуттар бу барыта бааллар диэн, онно урукку республикабыт төрүттээбит дьоннорун дьоммут аатын бары билэр биллэрбит да буоллар, өссө үчүгэйдик кинилэри өрөгөйдөөн, наһаа үрдүк таһаарыылаахтык үбүлүөйбүтүн атаарабытыгар баҕарабыт. Оннуттан 2022 сыл хас биирдии киһиэхэ дьолу хоргуну аҕаллын, баайы дуулу аҕаллын, ситиһиини аҕаллын, 2022 сыл бу дьиэ кэргэҥҥэ, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ туох баар үтүөнү уонна кэрэни аҕаллын диэн баҕарабын. Эти курдук биһиги оҕо саас харыйата диэн рубрикабытыгар бүгүн олус диэн үчүгэй Ил Түмэн председатель Алексей Ильич Еремеев историятын, ахтыытын истэн астыбыт. Чахчы даҕаны истэргэ уһулуччулаах дьон ити курдук кэпсииллэрин истэргэ наһаа үчүгэй. Биһиги остуолбутугар кэллибит, ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук бүгүн элбэх ыччаты үөрэтэн, иитэн, такайан, олох киэҥ аартыгар сирдээбит Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж 100 сылын көрсө диэн темалаан бүгүн кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт, кинилэри билиһиннэртиибит Бүлүүтээҕи профессиональный педколледж директора Иван Иванович Алексеев. Дорообо. Дорообо. Бүлүүтээҕи профессиональный педагогическай колледж устудьуоннар айар дьоҕурдарын сайыннарар киин салайааччыта Светлана Григорьевна Мытник. Дорообо. Дорооболор. Үтүө сарсыарданнан Үтүө сарсыардан. Үбүлүөйү көрсө күүстээх тэрээһин үлэтэ, бэлэмнэнии үлэтэ барар буолуохтаах. Онуоха бу Саха сирин автономиятын төрүттэниитин кытары тэҥҥэ бу үбүлүөйдээх тэрээһиҥит буолаары турар эбитти. Аха. Бу манан сиэттерете биллэн турар историятын эмиэ кэпсээн сырдатан ааһыахха. Үтүө сарсыарданнан Саха сирин олохтоохторо. Оттон биир баай историялаах үөрэх кыһата Николай Гаврилович Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональный педагогическай колледж Саха АССР автономиятын кытары саастыылаах буолар. Уонна бу 100 сыл тухары онтон элбэх ыччаты учуутал үрдүк идэтигэр уһуйан үөрэтэн кэллэ. 10 тыһыынчаттан тахса алын кылаас учууталлара, оҕо саадын иитиллээччилэрэ, физкультура учууталлара, эбии үөрэхтээһин учууталлара, омук тылын учууталларын иитиллэн таҕыстылар. Бии биллэн турар бүгүн бу 100 сылбытын бэлиэтээр олороммут выпускниктарбытынан киэҥ туттабыт. Ол курдук аҕыйах ааты ааттыыр буоллахха биллиилээх, уһулуччулаах үөрэҕи тэрийээччи, энтузиаст учитель, социалистическай үлэ героя Георгий Евдокимович Бессонов, Советский Союз героя эһиги биирдэлээххит Николай Алексеевич Кондаков, уонна кини кэргэнэ Нина Иннокентьевна Протопопова, биллиилээх методист учуутал Николай Васильевич Егоров, художественный деятельлэр Климент Егорович Иванов, Климент Кириллович Корякин, Варвара Андреевна Петрова буоллун, эбэтэр бу спортивный үөрэхтээһин спорт эйгэтин тэрийээччи Алексей Алексеев Афанасий Егорович буоллун, Николай Николаевич Волков буоллун, ити биһиги аҕа саастыылары эттибит. Онтон күн бүгүн республика үрдүнэн күннэтэ бу сарсыардааҕыстан оскуолаҕа оҕолору үөрэтэ сылдьар, оҕолору иитэ сылдьар тыһыынчаннан выпускниктарбытынан биһиги киэҥ туттабыт. Уонна кини колледжтарын, училищеларын ааттарын үрдүктүк туталларыгар кинилэргэ Эфиринэн туһанаммыт дириҥ махтал тылбытын тиэрдэбит. Сөп, наһаа үчүгэй. Светлана Григорьевна халҕан биэр. Оттон биһи былырыыҥҥаттан икки улахан историялаах үөрэх кыһалара холбоһон үлэлии олоробут. Онон дьэ коллектив кэҥээн, студеннарбыт ахсааннара элбээн, олох күө-дьаа олоххо олоробут. Онон биһи үөрэхпит кыһата саҥа кэрдиис кэмҥэ тахсан олох үөрэнэргэ олорорго олус интэриэһинэй. 100 сыллаах юбилейбиттэн бары долгуйа кэтэһэбит. Биһири буолбатах быһыылаах республика үрдүнэн төһөлөөх тыһыынчаннан киһи дьэ Бүлүүтээҕи үөрэх кыһатын юбилейин кэтэһэрэ буолуой дии. Даатаны чугаһатаһатааһын иһин диэн. Ол чэрчитинэн дьэ биһи туоҕуттан тэрээһин бөҕөнү ыыппыппыт ыраатта. Оттон быйылгы сылга үрдээх тэтиэнэхтик дьэ баран эрэр. Ол курдук бу сылбыт бүтүүтэр отто химмит түбүк оҥороҕун онно олус үчүгэй дьэ бу биһи Ил Дархаммыт туһаайыта буолла уонна оттон бу холобур мин тус бэйэм ийэ быһыытынан ийэ дархам Ил Дархаммыт кэлэр сыл ийэ сыла диэбитинэн туох да тутум үрдээн олох дьоллонон киэн туттан олоробут. Биһиги бу туһаайыыны студеннар коллектив олох сүрдээх үчүгэй тэрээһиннээхтик истиини оҥорбуппут. Ол түмүгүнэн оҕолорбут олох бу ийэ сылын олох өрө туттулар уонна олох маҥнайгынан наһаа үчүгэй акция ыҥырдылар. Ол курдук холобура бу год матери, год доброты диэн. Дьэ ол чэрчитинэн бу оҕолор барахсаттар студеннар сүүрэн көтөн бу дьэ үтээх үчүгэй кэһиилэри хомуйан дьэ иккилии дьааһыгы хомуйа тутан дьэ ас бөҕө сай саҥа дьыллааҕы сюрприз посылка диэн Эдьигээн Өлөөн уонна Дьааҥы улуустарыгар били чуолаан оҕолорго уонна дьиэ кэргэҥҥэ көмө кииннэргэ дьэ бу хаҥа дьыллаах бадарактарын баһылкаларын ыытан хомуйан дьэ бүгүн бу Дьокуускайга ыытаннар. Бу өссө кыра аҥара буолар. Кыра аҥара буоллаҕа дии бу хэптэ. Аха онон буолла дьэ бүгүн бу Емельян Ярославскай аатынан краеведческай музей дьэ эмиэ көҕүлээһининэн бу баһыылкалары хоту улуустартан представителлэр бүгүн 11 чааска тута кэлиэхтээхтэр. Чите курдук олоҕоттон үлэ-үөрэх биһиэхэ Бүлүүгэ үчүгэй баатык олох өрө тэрээһиннээхтик, көтөҕүлээхтик бара турар. Ону тэҥэ бу учуутал аллеята уонна челлендж пет челлендж эмиэ ыытан эрэбит диэбиккит аха ол туһунан кэпсиэххэ хартыскалар эмиэ көрөн аастыбыт Ээ, себити те пет челленджтен хүрдээн народный бырайыак диэхэ үлэлиһи ол курдук дьэ уон чуораан республика үрдүнэн выпускниктар түмэ сылдьар. Дьэ бу чуораан хас биирдии улууска оскуолаҕа тиийдэ даҕаны чуораан тыаһата даҕаны биһи выпускниктарбыт выпускниктарбыт үлэлиир коллегалара, оскуолалара, уһуйааннара, детсадтара дьэ кылаас чааһа диэн, көрсүһүү диэн, аһаҕас уруоктар диэн, ветераннары чиэстээһин диэн Ити курдук тэрээһиннэри туох даҕаны дьэ ол выпускниктарбыт юбилейдээн эрэллэр. Бэйэлэрэ даҕаны иннэ дииллэр биһи юбилейнэй үөрэхпит кыһатын юбилейдээх туруктарыгар уже киирэ сылдьабыт диэн наһаа махтаналлар. Бүгүн буоллаҕына эмиэ бу Амма, Хатас уонна ити хоту үс улуустарбыт дьэ чуорааны тутуохтара. Эмиэ итинҥэ. Ол тэрээһиннэргэ эмиэ ол улуустарга салҕанар. Онтон выпускниктар бары түмсэллэр, улуус аайы ассоциациялар тэриллэллэр. Ассоциация тэриллэр. Отан учууталлар аллеялара диэн быйылгы мэ улахан биир тэрээһиммит буоллаана дьэ бу музей, били аһаҕас халлааныныр музей диэн. Бу манна хаами 25 кованай ыскамыйа, учуутал ыскамыйката диэн дьэ бу аллеябыта кэчигээн турар. Ону таһынан буолла оскуола тематыгар арт-объектар, чуорааннар, парталар, суоттар дьонно олох даже бу Өлөөн улууһуттан Өлөөн улуустар, улуустар, хоту улуустарыгар бу учууталлары бэлэмнээһин үтүөлээх үтүөлээх биһик үөрэхпит кыһата диэн ураһа туруорбуттар. Наһаа үчүгэй. Сөп. Светлана Григорьевна, Иван Иванович, махтанабыт. Бу курдук оттон буолаары турар тэрээһиннэр туһунан кэлэҥҥит сиһилии кэпсээбиккитигэр, онон бу бэлэхтэр хоту улуускаттан Эйиэхэ махтал. Бүгүн күнүс өссө биһиги ыччат ыллыга биэригэ тэтим чааһыгар эмиэ бу Бүлүүтээҕи педагогическай колледж 100 сылын көрсө диэн сиһилии кэпсэтиэхпит, ырытыһыахпыт. Билигин салгыы биһиги сюжет көрөбүт. Ол курдук бу күннэргэ Дьокуускай куораппытыгар олус тымныы күннэр тураллар диэн биһиги бука бары бэлиэтиибит. Ол да буоллар сүүрүүнү сүгүрүйээччилэр тымныыны да Аха, тымныгыны даҕаны, куйааһы даҕаны аахсыбаккалар, кинилэр бу бүгүҥҥү дьэ буруолаах тымныга эмиэ сүүрэллэр. Ол туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бары билэрбитин курдук саха дьоно былыр-былыргыттан тыйыс айылҕалаах дойдуга олорор буолан сүрдээх тулуурдаах, уһун тыыннаах. Ол иһин даҕаны Саха сириттэн аан дойдуга биллибит уһун мүччүрүктэрдээхпит. Холобура, Татьяна Юрьевна Жиркова, Сардаана Трофимова, Надежда Гоголева уонна да атыттар. Биһи Тоҕо уһуҥҥа үһүрүбүт дии санаатахпына, мин бэйэм санаабар атыттар хөпкө тиэхтэрэ дии саныыбын. Биһи бу тыс тымныыбыт көмөлөһөр дии саныыбын. Холобура, уохтөһөнөн тымныы, оччонон кислород насыщенный, били нехватка кислорода буолар. Онно били таһырдьа үрдэххинэ, били высокогорьеҕа тэннэһэр, били биһи тохпут халгыммыт. Холобур, төһөнөн высотаҕа тахха, били тоҕо ити спортсменнар высотаҕа тахсаллар, эмиэ кислородный голодание. Василий Спиридонов «Испытай себя» ультрамарафон 2004-2005 сыллар кыайыылааҕа, Лауф Инфанта алта чаастаах сүүрүү 2005 сыллааҕы кыайыылааҕа, 100 километрга Россия чемпионатын 2006-2007 үрүҥ көмүс мэдээл хаһаайына уонна 2011 сыллааҕы кыһыл көмүс мэдээл хаһаайына. 100 километрга аан дойду чемпионатын кыттыылааҕа, 100 километрга бастыҥ бириэмэтэ 6 чаас 55 мүнүүтэ 56 сөкүүндэ. Билигин Саха Республикатын чэпчэки атлетикаҕа сүрүн тренера, маны кытары кыһыҥҥы таһырдьа сүүрүүнэн үлүһүйэр. Где-то ахсыс класстан сүүрэбин таһырдьа. Ахсыс класстан сүүрэн хаалаабытым таһырдьа уонна таһырдьа сүүрүүнү маннык бэйэм дьоҥҥо кэпсиибин, пропагандалыыбын. Ол иһин билигин холобура миэхэ чиллэр дьоннор любителлэр эмиэ желательно таһырдьа сүүрдэ сатыыбын холобура. Но эн биир тымныыны учуоттуоххун наада, таҥастарын көрүөххүн наада, ким үчүгэй таҥастаах ол ол дьону эрэ хайыыгын. Онтон мээнэ ыллын даҕаны эмиэ таһырдьа үрбэккин. Биллэн турар боростуой киһи ылла даҕаны таһырдьа тымныыга сүүрэн барбат. Таҥаһын сабын көрүнүөхтээх, күһүҥҥүттэн дьарыктанан, сүүрэн саҕалыахтаах. Күһүҥҥэттэн постепенно хаалан барар быдан ордук, потому что тымныы кэлэн организм үөрэнэн иһэр былаа дии. Онно киһи этэргэ диэри били сылгы таһырдьа кыстыырбыт да, ол иһин киһи сылгытыйан иһэр. Урут мин холобура маннык үчүгэй комплекста хуодахтарына постоянно таһырдьа сүүрэр этибит дии. Онно били киһи тымныы сүсүдэҕэ буолан хаалар. Мана нэлэккэ аһаҕас сылдьаҕын, туох сылдьаҕын, тымныы да туох эрэ этэргэ дылы кырдьык олох тымныы түстээх буолаҕын. Таһырдьа сүүрэргэр бастатан туран халлаан туругун көрүөхтээххин, ол онно сыалланан таҥаскын-сапкын дьаһаныахтааххын. Сүүрэр сиргин үөрэтиэхтээххин, тымныыга араас барыта буолуон сөп. Киирэн иттэр сиргин бэлиэтии сылдьыаххын наада. Саха сирин тымныытыттан харыстанан таҥаскын оҥосторгор араас абастар туттан дьаһаныаххын наада. Уйулҕабай онугабын. Потому что хин биир киһи тилэҕин туох тымныы Ким бит тоҥор буолду. Он тымнынан хаарыйар. Бүгүн 10 километр үрдүбүт күөлгэ күн бэйтин кэлбэтмэ уонна билигин бу билигин бу томмох ханаһараагы сылаас зданияҕа чурапчы биэрэммит разминка оҥоробут. Бу бүтэһик кэмҥэ Саха сиригэр сүүрүүнэн дьарыктанар, үлүһүйэр дьоҥҥо-сэргэҕэ анаан араас таһымнаах күрэхтэр элбээтилэр. Ол олус кэрэхсэбиллээх дьыала. Чэпчэки атлетика инникитин даҕаны Саха сиригэр спорт бастыҥ көрүҥэ буолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Бэҕэттэ көрөргүт буолуо, кэнники бу таһырдьа дьон сүүрэ сылдьара ынырык элбээтэ. Урукку икки чаһылардаахха ылан көрөр буоллаххына, основном биһи Татьяна Юрьевна иккиэн эрэ сүүрэр буоллахпытына, эһи билигин олох элбэх маассабай санаттык элбээтэ. Дьоннор бэйэлэрэ туохтарга ити международный марафоннарга баран сүүрэллэр, тохтууллар, ол иһин специально дьарыктаналлар. Любительскай уровень билигин марафоҥҥа, уһун сүүрүүгэ уонна туохха обычный сүүрүүгэ адьаха үрдээтэ. Уонна маассабай санаттык хайаата. Ну, өссө элбиирэ буолар, өссө да үчүгэй буолар, хаха өссө хайдыата. Күндү мааны көрөөччүлэрбит, үтүө сарсыарданан, сэрдэ күн сарсыарданан эһиэхэ эҕэрдэ, саҥа күн бириини көрөргүтүгэр эһиэхэ махтанабыт. Кырыы кыһыннаах, тоһуттар томороон тымныылаах бүгүҥҥү тымныы күҥҥэ эһиги дьиэҕит биллэн турар сылаас буоллун, минньигэс астаах уонна дьоллоох дьоҥҥут күлэ-үөрэ сырыттыннар. Күндү көрөөччүлэрбит, бу бээтинсэҕэ ахсынньы 24 күнүгэр саҥа күн биэри сарсыардаҥҥа таһаарытыгар эһиги чэпчэтиилээх акциянан туттуоххутун сөп. Ол курдук көхтөөх, болҕомтолоох көрөөччүлэрбитигэр анаан араас бириистэри бээтинсэҕэ биһиги ойнотуохпут. Ростор компания туһалаах малын-салын, онтон даҕаны атыттарым. Мясной двор маҕаһыынтан Түмэн тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кээпэритиибэ оҥорон таһаарбыт эт ас минньигэс холбуйатын, чысхаан бэлэҕин бэлэх тутуоххутун сөп. Ону тэҥэ сахалыы тыыннаах оонньуулардарынан дьиэҕит иһигэр остуол тула олорон үөрү-көтө оонньуургутугар, бириэмэ атаараргытыгар, оҕолоргутун сайыннарарга, доҕоттордуун мустан сынньанарга умнуллубат чаҕылхай бырааһынньыгы тэрийэргэ эһиэхэ анаан мас играттан күндү бэлэхтэр бу күн эмиэ баар буолуохтар. Онон ахсынньы үрбөтөрдүс күнүгэр чэпчэтиилээх бээтинсэ акцияҕа кыттыһаҥҥыт, болҕомтолоох буолаҥҥыт бу компаниялартан бэлэхтэри тутуоххутун сөп. Дьиэҕитигэр ылан эрэниҥҥит эһиги бэлэхтэргитин ылыаххытын сөп, билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэри. Дьокуускайга быйылгы дьылга муҥутуур намыһах салгын температуратын бэлиэтээтилэр. Ол курдук ааспыт күн таһырдьа түрдүн хэттэ түрдүн 9 градус тымныйда. Маннык күннэргэ тоҥмот, үлүйбэт инниттэн киэҥ-куоҥ сылаас таҥаһы, атах таҥаһын кэтэргэ быраастар сүбэлииллэр. Атах илии тарбахтарын, муруну, иэдэстэри, кулгаахтары харыстыы сылдьарга эмиэ сүбэлииллэр. Итиэннэ киһи үлүйүү бастакы сибикилэрин сөпкө быһааран, түргэнник дьаһанара ирдэнэр. Катанията диэн буоллаҕына туох билиим буоллаҕына туох маннык иһиттэн ириэһин диэн теория баар. Ол аата буоллаҕына урут буоллаҕына массаастыыр тиллэ биим бу тыыппаккын таһыттан кэлэрэҕин просто халыҥ таҥаһынан хаба миһэҕин уонна итии чэй биэрэҕин. Ну маннык бытовой дьиэ условията. Уонна дьэ бырааһын ырыахтааххын. Онто өлүүттэн хастаныха да тугуй де манныгытынан. А манныгытынан таҥаскыт буолла маннык халыҥ, ну, желательно туох натуральный буолуохтаах. Уоннаттан туох буоллаҕына. Чөл олоҕу тутуохха наада. Саха сиригэр электроннай гербарий оҥоһуллуоҕа. Маннык улахан үлэҕэ ирбэт тоҥ биологическай проблемаларын үөрэтэр институт научнай үлэһиттэрэ туруннулар. Кинилэр институтка хараллар хатарыллыбыт үүнээйини, оту, лабыктаны, муоҕу барыта 93 тыһыынчаттан тахса гербарийы электроннай көрүҥҥэ көһөрүөхтэрэ. Ол инниттэн хас биирдии гербарийы оборудованиеҕа уган сардаҥа уотунан түһэрэллэр. Бу сканердыыр тэрил үүнээйини хос түһэрэргэ анаммыт буолан гербарий алдьаммат. Маннык оборудованиены научнай үлэһиттэр федеральнай граны сүүйэн ыллылар. Оттон от-мас үүнээйи баай коллекциятын сыыппара көрүҥэр көһөрүү саҕаланнар эрэ улахан электроннай гербарий оҥоһуллуохтаах. Оччоҕуна ким барыта Саха сиригэр силигилиир оту-маһы сибэккини билиэн көрүөн сөп. Бастаан сканирование оҥоһуллар. Ол кэнниттэн элбэх данные мунньулуннаана атын программанан бэйэлэри ол сканируйдаммыты кытары урукку оҥоһуллубут базаларбытын кытары холбооммут ситим олохтоон сайт курдук оҥоруохтаахпыт. Импровизация көһөрүү үчүгэй диэн төһө баҕарар уһуннук барар буллаа дьэ. Холобура гербариум буллаана тыһыынчанан сылларынан эмэҕирэн, үлтүрүйэн хуох буолан хаалыан сөп. Онто электронный гербариум буллаана уже үйэ тухаларга хаалар бу. Яндекс компания саха тылыгар тылбаастыыр таһаарыытын туһунан кылгас «Саха тыла как научить машину понимать якутский» диэн документальнай киинэни сүрэхтээтэ. Улахан үлэни Алексей Иванов 2017 сыллаахха саҕалаабыт. Ол кэмҥэ Яндекс переводчик сыһыары Россия норуоттарын тылларын кытта үлэни тэрийбитэ. Онуоха Алексей бэйэ үбүнэн анал үлэһиттэри наймалаһан, 100 000 нууччалыы тылынан этиини сахалыыга тылбаастаабыттар. Ити оҥоһуллубут бэлэм үлэ 2019 сыллаахха Яндекс программистарын гар тирэх буолбут. Билигин бу сыһыарыы ханнык баҕар киһи суруйбутун өйүгэр хатаан тыл базатын кэҥэтэн иһэр кыахтаах. Спортивнай резервэни бэлэмниир өрөспүүбүлүкэтээҕи киин хас да саҥа оборудованиены тутта. Ол курдук буулдьанан ытыыга электроннай сыаллаах компьютер, дуобакка, саахымакка саҥа доска, чаһы арааһа кэллэ. Маны сэргэ дзюдоҕа анаммыт татами диэн анал көбүөрү ыллылар. Бу барыта үөрэх национальный проект иһинэн үлэлиир. Хас биирдии оҕо ситиһиитэ диэн программа нөҥүө үбүлэннэ. Кэлбит оборудование оҕолор үрдүк ситиһиини көрдөрөллөрүгэр, чуолаан олимпийскай көрүҥнэргэ бастыҥ буоларга төһүү буолуоҕа. Бу иннинэ кыһын оттон улаханнык хааннан эрэ үлэлииллэр этэ. Билигин уже манна имитациянан бартынан үлэлииллэр буо манна. Уже ытар курдук ыталлар буо. Бу олимпийский вид именно олимпиадаҕа бэлэмнэнэллэр. Ол иһин билигин 11 хаастахтартан уже дьарыктаабытынан барабыт. Уже кыайбаттар, ону кыайарга үөрэнэллэр бу манныкка туран. Уже эккирэтэргэ, уже эккирэтэн ытарга. Федерация Сэбиэтэ ахсынньы 31 күнүн дойду үрдүнэн сынньалаҥ күнүнэн биллэрэр туһунан этиини өйөөтө. Бу туһунан экономика политикатыгар комитет салайааччытын солбуйааччы Иван Абрамов иһитиннэрдэ. Кини аллараа палата чилиэттэрэ бу бырайыагы өйөөтөхтөрүнэ, бу сыл бүтүөр диэри маннык сокуону Федерация Сэбиэтэ ылыныаҕа диэн эттэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ регионнар салалталара бэйэ боломуочуйатынан ахсынньы тиһэх күнүн сынньалаҥынан биллэриэхтэрин сөп. Маннык уларыйыы дойду олохтоохторо Саҥа дьылы көрсүүгэ олохтоохтук бэлэмнэнэллэригэр төһүү буоларын ыйдылар. Бу чааска сонуммут итинник тылы салгыы коллегаларбар биэрэбин. Сонуннарга махтанабыт, оттон эһиги сонуҥҥутун WhatsApp үлэстиэххитин сөп, биһиги оттон билигин бириэмэ булаһатыахпыт, онон бу кэлбит эҕэрдэлэри эмиэ быһа эфиргэ ааҕан тиэрдиэхпит, ол иннигэр билигин күн-дьыл туругар тохтоон аһабыт. Бүгүн күнүскү температураны салгыы болҕойон истэргитигэр ыҥырабыт. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан киин улуустарга бүгүн күнүһүн 42 48, Илин эҥэргэ бүгүн күнүһүн 43 47, Соҕуруу улуустарга бүгүн күнүһүн 39 41, Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн күнүһүн 44 48, Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн күнүһүн 45 48, Арҕаа улуустарга бүгүн күнүһүн 39 41, Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн күнүһүн сүрбэ алта 40 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥыга бүгүн күнүһүн 30-39, хотугулуу-арҕаа улуустарга бүгүн күнүһүн 30-36 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыардааҥы температура 47-48, алгын баттааһына 772 миллиметргэ тэҥ, күн устата тыалбыт мөлтөх, Күнүһүн бүгүн температура 44-46 градус тымныы буолара күүтүллэр. Санатабыт, бүгүн Дьокуускайга сарсыарда 48 градус тымныы буолан, Дьокуускай куоракка уонна Дьокуускай куорат таһыгар бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри оҕолор дьиэттэн олорон үөрэнэллэр. Туманнаах тымныы кыһыҥҥы күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэн эҕэрдэлиибит диэххэ билигин салгыы тэттик хонуннар. Тэттик хонуннарбытын бүгүн эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр саҥа дьыллааҕы саната, тиэрдэ, настроениены иҥэрэ таарыйа сүүмэрдээммит, бэлэмниибит биллэн турар аан дойду үрдүнэн олус элбэх араас тэрээһиннэр билигин ыытыла турар буоллахтара диэн. Ол иһигэр Россия араас регионнарыгар флешмоб саҕаламмыт Валерий Мельниковка анаан, бу Валерий Мельников туһунан ахтан ханаан аһарыап буоллахха, кини бу сиргэ олоххо баар эрдэҕинэ саҥа дьылы көрсө мэлдьи күөллэргэ таххан, Бу курдук хаҕа дьыллааҕы открыткалары оҥорор этэ, ол иһин кини үтүө үгэһин салҕаан, бу үтүө санаалаах дьон маннык эмиэ тыллата оҥорорго анаммыттар уонна быйыл бу флешмоб тэрийэн Россия араас регионнарыгар күөллэргэ маннык открыткалар баар буолбуттар. Олоххо ураты көрүүлээх, ити курдук үтүөнү тарҕатар дьон үгүстэр. Онтон билигин биһиги Щелково куораттан Москубаҕа Соборнай болуоссакка анаан дойдубут сүрүн харыйатын тиэртилэр көрөҕүт. Бу харыйа сааһа 90, уһуна сүрбэ аҕыс миэтэрэ. Бүгүн ахсынньы сүрбэккис күнүгэр киэркэйэн уота-күөһэ сандаарыахтаах. Дьонон бүгүн ахсынньы сүрбэккис күнүгэр дойдубут сүрүн харыйата уота дьэ умайыаҕа. Халгыы билигин Кургаҥҥа тиийэбит, онно маршрутный автобус суоппар уонна кондуктора Таҥа дьылга анаан автобустарын иһин бу курдук Таҥа дьыллааҕы уотунан-күөһүнэн, мишуранынан киэргэппиттэр, симээбиттэр. Манна оттон наһаа үчүгэйдик көрдөххө, киһи тутаттан киирэн Устюкка айанныыр автобусту диэххэ дылы да. Ханна тиийэргин даҕаны умнуохту умна түһүөххүн сөп. Оннук киһи холору күннээҕи үлэтин кэнниттэн эбэтэр сарсыардаттан бу курдук үлэҕэ айаннаары маннык автобуска киирдэҕинэ ким хүргэтэ көтөҕүллүө суоҕай диэн диэн. Дити курдук хаҥа дьыллааҕы хаҥа дьыл тынын тыынын биэрэр бэлэхтиир сонуннарбытын манан түмүктүүбүт. Дьоллоох Дьокуускай куорат эрчимнээх ыччата, көхтөөх үөрэнээччитэ Россиятааҕы Большая перемена диэн конкурска кыттан ситиһиилээх кэллилэр. Социальнай бырайыакка бу кыайбыт уол бырайыага олоххо киирэригэр кини грант ылары иһитистэ. Кэлэр сюжекка көрүөххэ. Сахабыт сирин олохтоохторо брейк-данс спорт көрүҥүн сайыннарыыга үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ол курдук 105 кыттааччылаах Большая перемена Арассыйатааҕы куонкуруска Якутиан Dance Center диэн Дьокуускайдааҕы үҥкүү студиятын иитиллээччитэ Костя Саркисов 805 тыһыынча солкуобайга грант сүүйэн үөрүүтэ үгүс. Кини Брик Кэмп диэн ааттаах Саха сиригэр бэстибээл-куонкурус ыытылларыгар бырайыак көмүскээбит. Сыл бүтүүтэ бэлэх кэриэтэ грант сүүйбүтүн туһунан иһиттэ. Когда я только выиграл, у меня был небольшой шок, точнее большой, потому что нас было целых 150 человек, выиграло только 17. И я понимаю то, что это огромная возможность как для республики, так и для меня. Это опыт и это возможности. Например, мы оборудуем зал аудиотехникой хорошей, а также привезем профессионального танцора в нашу республику. Кини тренердара Сардана, Петр Черкашиннар өҥөлөрө үгүс. Иитиллээччилэрэ бэйэтэ конкурска кыттыаҕын баҕарбытын биллэрбитигэр үөрэ-көтө өйөөбүттэр. Бэйэбит бэйэбит наставник курдук оҕолорго иһин биир туох диэн сайдыы түнэн дьарыктанан именно киһи биир спортсмен эрэ курдук буолбакка туох баар көрүнтэн бартан тэҥҥэ хайдыахтаах. Ону Костя бэйэтэ итинник лидерскэй туохтардаах буолан бэйэтэ оннук конкурс баар оннук диэбитэ онну биһи мин сразу оннук үлэлэһэммин бу маннык ылыаха маннык гыныаха сөп диэн хайааппын бэйэтэ туттан үлэ оҥостон защиталаан российскай гранты кыайда. Грант сүүйүү түмүгүнэн аан дойду таһымнаах профессионаллар буор-босхо мастер-класстары биэрэ, судьуйалыы кэлэллэригэр кыах баар буолла. Ону тэҥэ Дьокуускай куоракка республикатааҕы сүүмэрдиир чемпионат ыытыллара былааннанар. Боростуой да дьону мээнэ көрдөхтөрүнэ аллаха интэриэһинэй буолуо. Ол иһин биһи бу видпытын сайыннараары бу туох оҥорон эрэбит. Конкурс оҥорон эрэбит, конкурс, чемпионат, фестиваль барытын биир туохха хайааммыт. Именно вот спорт үттүн курдук только культурабытын эмиэ умнубакка маннык мировой уровеннаах дьоннору кытта кэпсэтэммит баланна бэйэбит студиябытыгар базатыгар оҥорор сылдьабыт. Санатан эттэххэ, эдэр көлүөнэни интириэһиргэтэр сыалтан, Брейкин 2024 сыллаахха Францияҕа ыытыллаары турар Олимпийскай оонньууларга, ону тэҥэ 2022 сыллаахха Владивосток куоракка ыытыллаары турар Азия оҕолорун оонньууларыгар успуорт биир көрүҥүнэн киирдэ. Онуоха Костя Саркисов курдук кэскиллээх ыччаттар бааллара брейктаан Саха сиригэр инникилээҕин түстүүр. Виктория Попова, Арсен Степанов, Саҥа күн. Дьэ курдук ситиһиилээх ыччакка оҕолорго биһиги илдьиппитин, эҕэрдэбитин ыытабыт. Биир икки WhatsApp илдьитикки ааҕан аһыахпыт саҥа күннэн эҕэрдэ дииллэр үйэтин тухары электриктээбит убайбын Петр Иванович Пономаревы эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ сылдьан куоракка билигин даҕаны үлэлиир, хэттуон ааспыт диэтэххэ үчүгэй, маладьыс, эҕэрдэбитин ыытабыт дииллэр. Харатабыт бүгүн Россияҕа энергетик күнэ итиэннэ хоккей күнэ бэлиэтинэр. Онон бу бэлиэ даталарынан сигэнэҥҥит эһиги манна биһиэхэ эҕэрдэргитин ыытыаххытын сөп. Эҕэрдэбитин бука диэн ааҕыахха төлүөн көрдөспүттэр. Үөһэ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгэр олорор энергетик Иванов Анатолийга идэлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэ улаханын тиэрдэбит, аныыбыт. Ыарыы кырдьыы диэҥҥэ бэриммэккэ өссө уһун дьоллоох олоҕу олор диэн алҕаатаан буолуохтун Үөһэ Бүлүүттэн эҕэрдэни кытта Сэмэн эйиэхэ Анатолий Ивановка энергетик күнүнэн эҕэрдэтин ыытар. Итии мүөттээх чэй иһиҥ битэмииннээх диэн этэллэр, онтон мүөт былыр-былыргыттан айылҕа бу минньигэс аһылыга буолар. Хас биирдии киһи мүөт туһалааҕын билэр, ол эрэн чопчу туохха туһалааҕын туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Саамай эрдэтээҥҥи айылҕа оҥорон таһаарбыт минньигэс аһа мүөт киһи доруобуйатыгар олус туһалааҕынан биллэр. Мүөт иммунитет бөҕөргүүрүгэр, дьаҥнаабыт кэмҥэ түргэнник үтүөрэргэ, сүрэх, тымыр үлэлэригэр, уҥуох бөҕөргүүрүгэр көмөлөһөр. Ону тэҥэ куртах ас буһарар органнар кэһиллиилэрин тохтотор. Сарсыарда тураат да аччык искэ оннук сиир үчүгэй дииллэр. Сылаас ууга биир чаайын ньуосканы стакаҥҥа суурайан иһэр үчүгэй дииллэр. Барытыгар туһалаах диэн ааттыыллар. Сонун мүөт эмп буолбатах, доруобуйаҕа туһалаах, бөҕөргөтөр, киһи ыарыыны утарылаһар кыаҕын бөҕөргөтөр диэн этэллэр. Мүөт араас битэмииннэринэн уонна минералларынан баай. Б, К, Е, С бөлөхтөр битэмииннэрэ барыта баар. Кини айылҕа минералларын кытта холбуу сылдьар буолан, синтетическэй солбудаһык битэмииннэртэн быдан туһалаах. Мүөккэ магний, кальций, фосфор, йод, железо уонна да атын микро-макроэлеменнэр бааллар. Мүөт састаабыгар фруктоза уонна глюкоза баар. Саахартан уратыта диэн киһи организма мүөтү толору иҥэринэр. Быраастар даҕаны маннык баай састааптаах буолан мүөт киһи доруобуйатын бөҕөргөтөр диэн бэлиэтииллэр. Мүөт олус туһалаах продуктаҕа киссэр, элбэх микроэлеменнардаах, витаминнардаах. Мүөтү элбэхтэ туһанабыт, биһи аныыбыт даҕаны нетрадиционнай медицина киссэр буоллаҕа дии. Мүөтү холобура киһи ыарыйдаҕына чэйгэ куттан иһэр, кыра оҕолор хөтөллөр буоллахтарына, үүтү кытта буккуйан истэхтэринэ, наан ичистэхтэринэ, ол утуйуохтарын иннигэр хөтөллөрө аччыыр. Ол эрэн сорох дьоҥҥо барсыбат. Ол курдук үрдүк саахардаах эбэтэр аллергиялаах дьон мүөттэн арыый туттунуохтарын наада. Мүөтү ас эрэ курдук буолбакка, ону тэҥэ косметологияҕа, массажка туһаныахха сөп. Сирэй, сүһүөх, былчыҥ, сис массажтарыгар тутталлар. Мүөт киһи доруобуйатыгар олус туһалаах, ааска барыта тутталлар. Ону тэҥэ мин массажтыырым быһыытынан массажка эмиэ туһанабыт. Киһи сирэйин эмиэ массажтыахха сөп, киһини ырыырдыах, мүөтүнэн массажтаан ырыырдыахха сөп. Мүөтүнэн массаж киһи этин бартын оҥороҕун, киһи этигэр впитывайся буолан бары организм органҥар бартыгар туһалыыр. Эккэр, сүһүөххэр бартыгар туһалыыр. Как будто били скотч скотчу туура туура тардар курдук, матыын ыарыылаах оҕус буолар. Маннык гынаҥҥын впитывайдыыгын бу аата этигэр. Этэ кытаран тахсыар дылы оҥороҕун, сөп? Сыстыбат буолуор дылы оҥороҕун. Билиҥҥи кэмҥэ маҕаһыыннарга мүөт эгэлгэтиттэн дьиҥ айылҕа мүөтүн хайдах талан ылабыт? Бу иһити арыйдын даҕаны бэйэтэ туспа сыта кэлэрин. Онтон холобура ымньаан ыллаххына кини маннык хуннулуйан уһун синньигэсчэ тахсан кэлиэҕэ. Онтон аллараа маннык түһэрин бэлиэтии көрдөххүнэ онно кини уу курдук маннык ньалҕарыйан хаалбат үрүт үрдүө түһэн маннык бэйэтэ пуорма үөскэтэр. Ылан кумаахыга таммалаттаххына сүүрэ хаалбат, кумааҕыҥ инчэйбитинэн барбат. Амтан ылан баран ыйыстаргытыгар күөмэйгитигэр киирэригэр хайдах аны аһатан киирэр курдук буолуо Онон былыр-былыргыттан амтанынан, ону таһынан саамай сүрүнэ туһатынан сыаналанар айылҕа минньигэс аһа мүөт киһи доруобуйатыгар олус туһалаах. Күннэтэ дьиҥ айылҕа мүөтүн сии сылдьыҥ, доруобуйаҕытын бөҕөргөтүнүҥ, чэгиэн буолуҥ. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Чахчы сөбүлэһэбит киһи доруобуйата риммөлтөөрү гыннаҕына, тумуулаары гыннаҕына дии, тутатына киһи лимоннаах эбэтэр мүөттээх чай дьэ куттан ыймахтыыр үгэстээх. Витаминнээх мүөдү элбэхтэ сиэҥ диэн ыҥырабыт. Билигин биһиги Якут колхоз проект института биэһэн сыла диэн теманан кэпсэтиэхпит. Саха Республикатын түөлээх тутааччыта Госэкспертиза управлениетын бастакы категориялаах эксперэ Антонина Петровна Акоемова ыалдьытты кэллэ. Үтүө сырдана. Үтүө күннэн. Үтүө сырдана. Биллэн турартан бу үбүлэй диэн тиэмэннэн кэпсэтэр буллахпытына, биллэн турар биһиги историятын билсэр буллахпыт ди, бу атаққа туруутун ди, оны хотон Антонина Петровна кэпсээн билиһиннэрэн ааһарын булла. Оннук, юбилей диэн бу отчет Ол иһин бу юбилейнай датаҕа анааммыт биһиги институт туһунан кини историятын, кини хайдах тэриллибитин, кини бастакы тэрийээччилэрин сырдатар сыалтан бу кинигэ оҥорон таһаардыбыт. Институппут 1971 сыллаахха кулун тутар 5 күнүгэр тэриллибитэ. Российская Федерация гастройун уурааҕынан уонна бастакы аата тыа сиригэр тутуллар объектары проектыр Якут колхоз проект институт диэн тэриллибитэ, аттаммыта. Уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствотын биир подразделениетынан булбута. Вот уже министерство подчиненияҕа киирдэҕэ дии. Аны тэриллибит сыала-соруга бастакытынан 60 сыллар саҕаланыыларыгар сопхуостар кииннэммит туһаайбалар тэриллэр, бөдөҥсүтүү буолар нэһилиэктэргэ онно ирдэбил быһыытынан бөһүөлэктэри былааннааһын, кинилэри бэрээдэктээһин, санитарнай функциональнай зоналарга олору араартааһын диэн оҥорорго генеральный план наада буолбута. Иккис биричиинэтэ саха тыа сиригэр тутуу объема элбээн, ол хаачыстыбатын тупсарарга тупсарар сыалтан уонна бу тымныы регионнаах сиргэ аналлаах проектар наада буолбуттара. Онтон үһүс причинэтэ буолар бу производственный процесстары механизацияларын атын регионнар опыттарын киллэрии уонна наука ситиһиилэрин бу олоххо киллэрэр сыалтан. Онтон төрдүс улахан биричиинэнэн буолар бу проектнай документация таһуох, үп-харчы тутууга көрүллүбэт, оччоҕуна бу тутуу барбат, тыа сиригэр оччоҕуна бу эмиэ сайдыыбыт, уже сайдыы суох буолар. Антонина Петровна, оннуттан бу институту аан бастаан тэрийсибит тутаах дьоннор туһунан. Бу институт отон биһи ааҕарбытынан бу Гаврил Андреевич Лысканов буолар, бу институту тэрийсибит киһинэн. Уонна бу институт икки проектнай хонтуора базатыгар тэриллибитэ. Красноярск гипросовхоз строй проектнай хонтуора уонна Якут межколхозстрой проектнай хонтуората. Онно 1964 сыллаахтан начальнигынан бу Гаврил Андреевич Лысканов ананан үлэлээбитэ. Онтон Якут межколхоз строй проектнай хонтуората 1666 сыллаахха бу Саха сиринээҕи министр совет министрдэрин сэбиэтин уурааҕынан тэриллибитэ. Онон онно мен Гаврил Андреевич Булысканов онно начальник болар. Не гынан дьэ бу кини сүрдээх өтө көрөр ырааҕы начальник боларын быһыытынан эдэр кадрдары дьэ хомуйталаан, ол хаҕанна били бастакы үөрэхтэрин бүтэрбит үрдүк үөрэхтээх специалистары хомуйан, олору дьэ үлэҕэ ылан, үлэлэрин оннук тэтимнээхтик саҕалыыллар. Инньэ гынан кинилэр 1900 бархыттан биир сүрдээх үчүгэй уонна историческай материалы булан ыллыбыт. Бу кинилэр 1967 сыллаахха отчет оҥорбуттар. Октябрьскай революция биэһэн сылыгар анааннар. Ол отчеттарыгар били хас отдел барыта бэйэлэрин туох ситиһиилээхтэрин, туох кинилэргэ бу үлэни харгыстыыр биричиинэ баарын, хаартыскаларын, бастакы объектары барытын мунньан оҥорбуттар. Ол онтон, конечно, биһиги бу кинигэбитигэр киллэрдибит. Онно этиллэринэн бу дьэ бу основной биир биричиинэн буолар эбит үөрэхтээх кадр тиийбэтэ ол саҕана. Ол иһин дьон Гаврил Андреевич ону үчүгэйдик өйдөөн бу дьоннору специалисттары хомуйталыыр. Уонна дьол хомуйбут үлэһиттэрэ Семен Кентевич Попов, Антон Николаевич Жирков, Владимир Семенович Фомин, Афанасий Афанасьевич Борисов, Владислав Александрович Дудинов, Галина Перфирьевна Давыденко, Людмила Ивановна Аллова, Юрий Иванович Игнатьев, Николай Петрович Лиханов ол киирэн бараннар олохторун тухары үйэлэрин барытын бу проектный үлэҕэ анаабыттара, уонна бу биир институтка бар үлэлээбиттэрэ бары олох төрдүөн сыл, 30 сыл, ким биэһэн сыл. Наһаа үчүгэй. Хөп онтон бу күн бүгүн институппут хайдах үлэлии турарый? Ол туһунан бэрт кылгастык этин ааһарым буолла. Ото бу билиҥҥи салайааччыбыт Никита Семенович Тимофеев, генеральный директор. Ол иһинэн дочерний тэрилтэ курдук О Якут агропром проект диэн проектный хонтуора билин үлэлии турар. Кинилэр билигин бу күннэргэ кардиологический центр бу проегын туттарыахтаахтар. Бу эмиэ Якут холхоз проект проегынан тутуллубут дьиэ. Бу былырын Саҥа дьылга Аллара Бэстээххэ спортивный комплекс тутуллубута, сүрдээх улахан плавательный бассейннаах. Майаҕа кинилэр проекттарынан тутуллубута дворец ой, дворец культуры имени Ходулов атынан дворец культуры тутуллубута. Онон син биир үлэ тэтимнээхтик барар, проектылар, сүрдээх үчүгэй кырасыабай объекттар бу институттан билигин даҕаны тахса тураллар. Хөп Антонина Петровна, махтанабыт. Өссө төгүл бу бэлиэ күҥҥүтүнэн даҕатаҕытынан эйигини эрэддээн институт туох бар бары уһуйааччыларыгар, салайааччыларыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит, онуттан инникитин даҕаны бу айымньылаахтык үлэлии туруҥ, айдыҥ диэн эһиэхэ баҕарабыт. Махтал эһиэхэҕэ уонна мин эмиэ түгэнэн туһанан коллегаларбын барыларын бу юбилейных датанан истиҥник эҕэрдэлиибин. Проектнай үлэ хаһан даҕаны өрүү основной үлэ буолар. Проега суох тутуу барбат, проега суох сайдыы барбат. Аны ханна тутуу барар, ханна сайдыы барар сиригэр дьон сэргэх дьон Сэргэ сэргэх буолар, үчүгэй настроениялаах буолар, үлэлэрэ таһаарыылаах буолар. Онон проектнай үлэ хаан баҕарар таһымнаах, үчүгэй көрдөрүүлээх, үчүгэй ситиһиилээх. Антонина Петровна махтанабыт. Этэҥҥэ чөл туругу уонна бүгүҥҥү өссө төгүл идэлээх бырааһынньыккытынан төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы биһиги рекламаҕа тохтуубут, ол кэнниттэн эргиллиэхпит, эһиги кыратык сынньаныҥ, чэйдэ куттун, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит реклама кэнниттэн эргиллэбит уонна билигин биһиэхэ бириэмэ көһүннэ, онон туһанаммыт эһиги ыппыт суруктаргытын ааҕан тиэрдэбит. WhatsApp илдьиттэргэ тохтуубут. Күндү дьүөгэбитин Майаҕа олорор Ирина Петровна Шаринаны төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үтүө доруобуйаны нэһилиэк общественнай олоҕор көхтөөхтүк кыттар киһибитигэр ситиһиини, дьиэ кэргэнигэр бары үтүөнү баҕарабыт эҕэрдэни кытта аха, чугас аймах билэ дьонуҥ эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар дьүөгэлэриҥ. Убаастыыр табаарыспытын Лиханов Николай Иннокентьевиһы эдэр эрдэххиттэн сөбүлээн талбыт идэҕинэн үлэлии-хамныы сылдьаргыттан биһиги үөрэбит, итии истиҥник эйигин эҕэрдэлиибит, Өктөмтөн табаарыстарыҥ диэн арааһа бука диэн бу Николай Иннокентьевиһы энергетик күнүнэн эҕэрдэлээбиттэр быһыылаах, онон бу эҕэрдэҕитин ааҕан тиэртибит. 2021 сылга Мэҥэ Хаҥалас улууһун Таммахтар литературнай холбоһук тэриллибитэ бүгүн биэһэн сыла эбит үбүлүөйдээх күннэрэ. Республикабыт биир туспа айар тутар үлэлээх дииллэр Таммахтар литературнай холбоһуга сыллааҕы үлэтин отчуоттуур, итиэннэ кэлэр сылтан саҥалыы олоххо көрүүлээх этэрдии эрчимнээх састаабын кытта билиһиннэриитин күөх харыйа сандаархай уотун тула олорон иһитиннэриэҕэ диэн Мэҥэ Хаҥаластан Таммахтар холбоһук сүбэтэ сонунун үллэстэр. Өссө биир эҕэрдэнааҕын тиэрдэбин. Таптыыр племянникпытын, түөрт доҕоро оҕо амарах аҕатын, Борҕоннооҕу ырыа салайааччытын Седалищев Николай Николаевыһы энергетиктэр күннэринэн истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр эргиччи доруобай үлэһит дьон ортотугар ситиһии киэттистин, дьиэ кэргэҥҥэр сылаас эйгэни доруобуйаны баҕарабыт. Дьокуускайтан эдьиийдэриҥ эйигин Николай Николаевич Седалищевы бүгүҥҥү энергетиктэр күннэринэн эҕэрдэлээтилэр. WhatsApp илдьиттэргитин ыыта тураарыҥ, билигин сарсыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьев суруналыыстары кытта көрсүһүүгэ ааһан эрэр сыл түмүктэрин кэпсээтэ, кэлэр сылга былааннары билиһиннэрдэ. Ол курдук үүнэр сылга куорат коммунальнай хаһаайыстыбата сүүстэн тахса техниканы тутуоҕа. Үбүлүөйдээх тэрээһиннэргэ бэлэмнэнэн культура уонна сынньалаҥ пааркатын тупсарыахтара. Көрсүһүүгэ маны сэргэ бэйдиэ сылдьар ыттар кыһалҕаларын эмиэ таарыйдылар. Куорат баһылыга тустаах вопрос муниципальнай, региональнай, федеральнай таһымҥа быһаарыллыахтаах диэн эттэ. Итиэннэ салайааччы бу дьылга 48 километр усталаах суол оҥоһуллубутун иһитиннэрдэ. Маныаха Ленин проспегар өрөмүөннэммит суол кэрчигэ кэлэр сыл сайыныгар арыллыаҕа диэн биллэрдэ. 2022 сылга 75 куорат дьиэтин тиэргэнин чөлүгэр түһэриэхтэрэ. 2021 сыллаах былааннарбыт барыта туолан тураллар. Ол курдук Саха сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич өйөбүлүнэн бар буолан туох баар оҥоһулуохтаах былааммыт барыта оҥоһулунна. Ол курдук 50 километр суол тутулунна, 15 олбуорга элбэх этээстээх дьиэ олбуора ремоннанна. Итини курдук туох баар былааннарбыт барыта туолан иһэллэр. Барыта тэҥҥэ. Россияҕа быһыыны туруортарыы халандаары бигэргэннэ. Ол курдук ковид утары булгуччулаах вакцинаны аан бастаан 60 уонна онтон аҕа саастаахтар туруортараллар ирдэнэр. Итиэннэ медицина, үөрэх, социальнай эйгэ үлэһиттэригэр, дьарҕаа ыарыылаахтарга, биир мөлүйүөнтэн элбэх нэһилиэнньэлээх куораттарга вакцинаны ылыы эмиэ булгуччу. Онтон 12-титтэн 17-тигэр диэри саастаах оҕолорго ковид утары быһыыны төрөппүт эрэ көҥүлүнэн туруорар буолуохтара. Дойду үрдүнэн билигин коронавирустан эмтэниини ааһар дьон баһыйар ахсааннара вакцина ылбатах. Түөрт эрэ бырыһыан киһи бу быһыыны туруортарбыт. Саҥа дьылы көрсө Бүлүү улууһун сэттэ нэһилиэгэ иһэр ууну таһар саҥа техниканы ылла. Улуус салалтата хүрбэ сэттэ мөлүйүөнтэн тахса солкуобайдаах үбүлээһини кыһалҕалаах нэһилиэктэргэ тыыран, ааспыт күн саҥа техникалар дойдуларыгар тиийбиттэрэ. Бэлиэтиир буоллахха, 2019 сыллаахха маннык массыыналары улуус уон нэһилиэгэ ылан турар. Онон күн бүгүн нэһилиэнньэни иһэр уунан хааччыйыы боппуруоһа оройуоҥҥа толору быһаарылынна. Улуун тылгын нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ хаама үөрүүлээх күммүт буолла. Ол курдук Улууспут халалтата нэһилиэктэргэ хэттэ бодуо түҥэттэ. Тагыны бия жакайын үйрен турабыт. Таата Тылгыны нэһилиэгэ диэн Бүлүү улуун хаамай кыраай сытар нэһилиэгэ. Онно отучча сыл буолла Тылгыны нэһилиэгэ бодуос кэлбэтэҕэ. Онон бу Сергей Николаевич биһи баһылыкпыт политика ыытан үчүгэй баатыбаабыттан биһи дьоммут бары үөрэн турабыт. Олохтоох нэһилиэнньэни көҕүлээһини өйүүр государственнай программа күрэҕэр Нам улууһуттан бүгүҥҥү күҥҥэ 14 сайаапка киирдэ. Түбэ нэһилиэгин олохтоохторо спортзал өрөмүөнүн өйөөтүлэр. 2001 сыллаахха Түбэҕэ тутуллубут спортивнай саала улууска биир бастакынан Үтүө дьыала программанан үлэҕэ киирбитэ. Билигин спорт саала эргэрэн, өрөмүөнү эрэйэр. Бэлиэтиир буоллахха, Эҥсиэли хочото саха спордун спортивнай килбиэнигэр үгүс сиппит-хоппут спортсмены иитэн таһаарбыта. Дыгын оонньууларын хас да төгүллээх кыайыылааҕа Николай Дьяконовтан, Дьяконовтан саҕалаан, Дыгын оонньуутун кыттыылаахтара, призердара, национальнай көрүҥнэргэ спорт маастардара оҕо маастарыттан бу спорт саалаҕа дьарыктанан, улахан түһүлгэҕэ кынаттанан тахсыбыттара. Онон олохтоохтор спорт саала өрөмүөнүн өйүүллэрэ оруннаах. Биһин элекпит бэйэтэ туспа историялаах спорт өттүгэр интэн-онтон сүрдээх элбэх ыччаттар үүнэн тахсыбыттара. Волейболга даҕаны буоллун, ити пятиборье да күрэхтэһиилэр национальнай видтарга да буоллун, ити Николай Дьяконов кэнниттэн кини тугун диэххэ тугун батыһаннар уонна эрчиллэннэр элбэх баайчыттар билигин араас күрэхтэһиилэргэ үчүгэй достойно таһымнаах киирсэ дьылларыттан үөрэбит онно бу спортивный залбыт онно олук буолбута бэлиэтээн этэбит. Москваҕа олоҥхоҕо олоҕурбут операны Саха сирин 100 сылын көрсө көрдөрүөхтэрэ. Ол курдук улахан спектакли 2022 сыл ахсынньы ыйыгар Большой театрга туруоруохтара. Республика үйэ сааһынан улахан бэлиэ тэрээһиннэр тас дойдуларга эмиэ былааннанан тураллар. Итиэннэ Дьокуускайга улахан гастроллуур программалаах Александринскай театр кэлиэҕэ. Саас национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ Третьяковскай галерея биэһинтэн тахса искусство бастыҥ айымньыларын көрдөрүүгэ туруоруоҕа. Үүммүт күн үтүө түмүктээх буолуон, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сонуннары биэрдибит, болҕомтоҕут иһин махтал. Онуттан биир биһиги сүрүн сонуммутун эһиэхэ үллэстиэхпитин баҕарабыт. Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин билиэттэрэ атыыга тахсыбыттара, онон үчүгэй миэстэлэри ыларга Тиэтэйиҥ, бу курдук көрдөрүөххэйиҥ афиша ект.ру киирэҥҥит эһиги Үрдэлгэ билиэттэри онлайн дьиэттэн олорон ылыаххытын сөп. Онон сыл бастыҥ, саҥа үүнэр сыл бастыҥ тэрээһинин бука диэн көтүппэккэтигэр биһиги ыҥырыы баҕарыа этибит. Чугас дьоҥҥутугар, бэйэҕит даҕаны сылдьаргытыгар эрдэттэн билиэттэри ыларга тиэтэйиҥ диэн ыҥырабыт. Оҕо сааһым харыйата рубриканы эһиэхэ анаан кэпсиибит, сырдатабыт. Бүгүҥҥү дьэ оҕо сааһын харыйатын кэпсиэҕэ Саха Республикатын Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Ильич Еремеев оҕо сааһын харыйатын көрүөххэ, истиэххэ. Хаҥа дьылгын хас биирдии киһиэхэ наһаа күүтүүлээх, туора хаҥаны аҕалар бырааһынньык буолара. Биһи кыра сырыттахпытына буоллаҕына бу остуоруйаны кытта сибээстээх буолар этэ. Только ити улаатан да бараммыт туора киһи хас биирдии улахан киһи бу хаҥа дьыл туох үчүгэй аҕалый биһиэхэ туох хаҥаны аҕалый диэн хас биирдии киһи кэтэһэр. Онтон мин буолаа бу билигин аны государственный политик буоларым быһыытынан буолла бу хаҥа дьыл иннинэ баран иһэр сылбыт тугу иһитистибит, былааннарбытын толордубут, туу толорботубут, туу аны кэлэр сылбытыгар тугу сыллыахтаахпытый, задачалыахтаахпытый, туох былааннардаах буолуохтаахпытый, ону иһитиһэргэ туох күүһү түмэбитий диэн оннук билигин саҥа дьыл миэхэ кэлэр буолан эрэр. Мин Дед Мороз кырдьык баар эбитэ дуу, һуу эбитэ дуу диэммин наар ону интэриэһиргиир этим. А так болан бастакы хаҥа дьылбын мин өйдүүрбүнэн ити арааһата младшая группа детсадка быһылаах этэ. Онно буоллаҕына улахан бабытыктаах киһи кэлэн подарок түҥэтэн эрэр этэ. Онно манна моркуоп курдук улахан моркуоп курдук подарок оҥорбуттар этэ. Ону миэхэ тиксимээри гынна диэммин ыксаабыппын өйдүүбүн. Аттан иккиинэн буоллаҕына, онно оҕо убиоҕа иннибэ киирэн онно хайаабыттар онно бу подарок миэхэ арааһы тиксимээри гынна быһылаах диэн ыксаабыппыт ол подарокпын ылан баран дьоллонон наһаа үчүгэйдик үөрэн-көтөн дьиэлээбиппин, ону аһан көрбүппүн өйдүүбүн. Онтон буллаана бу 12 соҕус сааһым буоллаҕына Дед Мороз диэн бар быһылаах диэн итэҕэйэр этим. Чахчы. Чахчы итэҕэйэр этим. Ол гынан баран буоллаҕына биир дьыл дьиэбитигэр аҕала сылдьыбыта ийэлээх аҕам Дед Морозтаах Снегурочканы. Ол аҕалбыттарыгар буоллаҕына куолаһыттан бу мин бииргэ олорор ыалларбыт ыалбыт сылдьар эбит диэммин эрэйбитим. Уонна бытыгын көрөн бараммын баататтан оҥоһуллубут диэммин көрөн бараммын хатара хомойо санаабытым. Оттон маскарад быһыытынан биһи мушкетер диэн ол хаҕана наһаа популярный этэ. Ол иһин мушкетер буолбуппун өйдүүбүн, чахчы. 1980 сыллаах Олимпиада буолбута, ол иһин Олимпиадаҕа бары мишка буолбуппут. Ону эһэ мишка буолбуппун өйдүүбүн. Ол миэхэ бассар этэ. Бэйэм бөдөҥ хоҕо соҕо буоламмын. Онно биирдэ буоллаҕына ежик буолбуппун өйдүүбүн. Ол детсадка. А, оскуола буолла, оттон арааһынай буолла. Ол эһэмишке буолбуппут, оскуолаҕа уонна буоллаҕына туох буолбуппут, пират да буола сылдьыбыппыт, ананы тематическай маскарад буолар этэ, оскуола в основном. Кэлэр сылтан туох бүтэҕини уонна баҕа санааны 2021 сылтан мин хаамай кэтэһэрим диэн оттон бу ыарыыбыт химэлиэтэ диэн. Былырыын наһаа кэтэспитим, чахчы. 2021 сылга бу вакцина баар буоллаҕына биһи ыарыыбыт химэлиэ уонна урукку олохпутугар төннүөхпүт диэн. Ол гынан баран булатын бу дьылбыт эмиэ ыарахан хоҕустук ааһан эрэр. Ону да була билигин хаамай киһи аймах баҕарар баҕата диэн мин санаабар ол иһигэр мин бу 2021 сылга ыарыыбыт химэлийэн урукку олохпутугар төннөрбүтүгэр наһаа баҕарам. Бастатан туран уонна дьон доруобай сылдьарыгар киһи бөҕөтө ыалдьар, элбэх киһи өллө ыарыыттан оннук суох буоларыгар диэн бастатан турар. Ити хаамый ыарахан дьоҥҥо сэргээти буолар. Иккиһинэн буоллаҕына бу үбүлүөйнэй сыл буоларынан сибээстээн биһи республикабыт 100 сыллаах төрүттэммит үбүлүөйэ буолар, улахан өрөгөйдөөх үбүлүөй. Ити үйэҕэ биирдэ буолар үрдүк үбүлүөй. Ону биһи тэһитэри өйдөөбөккө сылдьабыт. Ол үбүлүөйбүт наһаа үчүгэй таһаарыылаахтык, үрдүк таһымнаахтык тэрээһиннэрэ ааһалларыгар уонна дьон-сэргэ өрө көтөҕүллэн, чахчы бу биһи республика, бэйэбит республикалаахпыт, сахалыы тылынан хаҥарабыт, государственнай тыллаахпыт, территориялаахпыт, остуоруйалаахпыт, бу государственнай атрибуттарбыт барыта бааллар диэн онно урукку республикабыт төрүттээбит дьоннорун дьоммут аатын бары билэр биллэрбит да буоллар өссө үчүгэйдик кинилэри өрөгөйдөөн наһаа үрдүк таһаарыылаахтык үбүлүөйбүтүн атаарабытыгар баҕарабын. Уоннаттан 2021 кыһыл хас биирдии киһиэхэ дьолу-соргуну аҕаллын, баайы-дуолу аҕаллын, хитиһиини аҕаллын, 2021 кыһыл бу дьиэ кэргэҥҥэ, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ туох баар үтүөнү уонна кэрэни аҕаллын диэн баҕарабын. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. 2021 сыл бастыҥ ырыаларын талабыт. Алтыс бөлөххө киирдилэр. Көтүй, Петр Кулаковскай. Үрдүккэ эн талас, хотойду эн көңүлгэ дайыы, көтүй, көтүй. Тапталбар, кэричээнэ, кэскилээнэ туприналар. Эн, Иван Лаврентьев. Сүрэххэ кынат иилэллэр, сырдыкка ыраска сирдииллэр. Хантан маннык кэрэгэ түгэннэр тапталы таайарга анаанан тиийэн кэлэллэр олоххо. Сырдыкка дьулус, ыра чаҕаан. Ыйбыт суолугар көҥүллүү хардыылаан үктэнии. Иннигэр күөҕүнэн тыллыбыт алаас суолугар көҥүллүү хардыылаан үктэнии. Тумар Тумарыкка сүппүтүҥ, Амгаяна. Тумарыкка сүппүтүҥ, туман буолан көппүтүҥ, ыраах-ыраах сандара, ыра буолан ылара. Сэрэйэн да билбэппин, Snow Voice. Быһыттан кэрэ-кэрэтик мичээрдэнэн мин сүрэхпин долгуттаргын. Эн мин таптыыр сүрэхпит сулус буолан сырдыаҕа. Хас күнүн айы халлан, кэрэ көстүүтэ буолан, эйигин мин буларбын. Суол, Андриана. Көнө уун сол эйигин арылыга, Күүстээх арсанна, айанналыга, Дьоллонор түгэн аргыстаһыга. Суол. Куоластааһын Тэтим Инстаграм аккаунугар буолар. Сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа! Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Үрдэл алтыс бөлөҕөр киирбит ырыаһыттары өссө төгүл билсэн аастыгыт. Онон бу көрбүт ырыаһыттаргытыгар тутатына билигин кэлиҥҥит Тэтим радио сүрүн сэлигэр санааҕытын биллэрин сүрэхтэ баттааҥ. Оттон Саҥа дьыл аптаах тыгына кэлээт даҕаны үгүс элбэх кулууптарга киирдэххэ сиини-иини да буоллун дии Касабланка инден биллэр ырыалары дьон сэргэ сүрэҕэр олох наһаа үчүгэйдик киирэр. Онуоха дьэ Касабланка ырыа аны сахалыы тыыннанан ылланна. Ол туһунан билигин кэпсиэхпит. Маныаха оттон үгүс дьон тутатына сэргии сөбүлүү иһиттэ. Бу радиоларга бэлиэр сүрэхтэнэн дьон сэргэ оттон иһин интириэһиргээтэ. Ол туһунан бүгүн биһиэхэ сиһилии кэпсии-ипси бу ырыаҕа сыһыаннаах толорооччу, онон идея ааптара бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыттара дороолорун. Дороолорун түө сырдынан Сахабыт сирин олохтоохторугар, көрөөччүлэргэ уонна эһиэхэ студия бар үлэһиттерге кэлин иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэ. Ура! Саҥа дьылынан. Дьол курдук Саха политехническай лицей английскай тыл учуутала Вероника Степанова уонна бары билэрбит курдук Саха Республикатын культуратын туйгуна, ырыаһыт, артыыс Айгылан кэллэр. Араһыттан идея ааптара Айгылан иттаҕылыр буолла. Чэ мин кылгастык кэпсиэҕим, билиһиннэриэҕим. Вероника Степанова диэн бу биһиги Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүн биир талааннаах ырыаһыта. Кини урукку кэмҥэ наһаа үчүгэйдик ыллаан, туойан, той хайа ырыа күрэҕэр хасыллаахатай? Тоҕуһанаҕа сыллаахха гран-при хаһаайка буолан, ака массыыналанан, дьэ, республика аата суола биллэҕэ хадьыбыт. Ол кэнниттэн кини атын эйгэҕэ баран учууталлаан, хайаан мынык кыралаан ыллыы-ыллыы сылдьыбыта, оннуттан эстрадаҕа ыллаабыта. Болиһин буллаҕына мин уруккаттан дьэ кини ырыаларын наһаа сөбүлээн истэр этим. Кини биргэ гастроллуур тей биһес колоһартахпытына дьэ кини ыллыырын олох көтүппэккэ наар сыана ойохолор кэлэн истэр. Касабланкатынан олох били быһаччы тэккэ былааһа ылар этэ. Ону улаа бу кэнники бириэмэҕэ иккиэн биир залга дьарыктанабы хайыыбыт деген оннук хайдар тура гынык кына тура гынык кынаада бу кыыһы уопсайна хайдара маны мээнэ хаалларымы кынаада диэн эжийбэр идея барахтым. Давай бырыаны Касабланканы хахалы оҥоробуттай диэн. Онно дьэ токуйдаатым. Касабланка диэни хахалы туох диэх көһөбүй? Ханнык тылга майгынныырый бу Касабланка диэн тыл диэн подписчиктарбыттан ыйыппытым. Ча арааһынай оннук хаха булаана оннук элбэх варианы ыыппыттар. Онтон булаан токуйдаан барым. А давай ырыа туһунан ырыа тоҥоруохха, именно эти Касабланка туһунан ырыа тоҥоруохха, урукку кэми ахта, ханы кини чөмүшө баары олорун ата бырыны истэн хайыр диэн. Ха болиһин булаана идеяны барахпытым, онтон ол иһин ол кэттен уже фонограмма хакастан, запистан бу истээчи дьүүлүгэр таҕыста. Вероника, истиэххэ? Хаттан мин Айгылан эппитин курдук бииргэ хаста биир ансамблган күлэппит. Туллукчан образовой ансамблга ол иһин бэйбэтин олох чөйдү билэбит. Онна мин бу Айгылаат миигин хайдар маннык чугас баатыкаланарыттан бэйэм наһаа үөрэбин. Уонна көрсөөттөн никтен идеяны эппитигэр мин сразу ылыммытым. А давай. Сколько уже можно диэн хаһааҥҥа диэри маннык сылдьыахпыный диэн наһаа үчүгэй идея дии санаабытым, наһаа сөбүлээбитим. Онно бу Касабланка диэн тыл бэйэтэ хааллын диэбитигэр онно же тутатына түүн батта тылын хуруйан ыыппыта. Он асыңа тоже үөрден киирэн барбыт. Түргенник. Туора маннык төрөр, үчүй маннык төрөр тағана қайда түрген матык барда. Анаабыт курдук барар үчүй баатик. Вот эти Вася тен ылдын ди Касабланканы ылдыр кемигер. Ола томукту толорачы жагострол кемигер. Аха. Ичеринен кинин ха Джон Херге кутун херин тупта. Аха, оны гастроллар ген ул ха майлы кора Касабланка ну бса Вероника Степанова директорына тута харазы билер Джонга Касабланка диен. Касатым Касабланка школага кетехинче кехилге үлели бар бар хон ба олор. Олаттар ем буллажы бем хасты курдук оны Касабланка ден косаттылар. Аа кыбыстар этин. Ачаларга хин ылдыр этин. Билин донну калыры була дии. Вероника Степанова Касабланка. Сахалы Касабланка. Василий Сорокин айгылан дейбит. Василий Сорокин айгылан, Вероника Степанова Касабланка. Аха. Сеп, онуттан бу студияга запистанныгыт, ырың белем болла, тутатына бу аан бастан истергер төһө да булына дихан атын онна төһө юрди. Бастыкы күн репетиция бар разы хөбүләбит. Тыллар хаддара киримте барысты миха чукас багайы. Онна бу именно бир бастыкы чолан, бастыкы таптал туһунан болбакка кене үстө подтекстах. Онуттан мин чукас нормально дүйүллер. Хөп, онуттан үгүс Джон бу толору истелик буряны ди. Жа. Бүгүн бүгүн толору истебит. Көрдүлөр аха, оларын билген тон арас площадкаларга таккалык, отыру кеминен агайык билген таксыга деңерне бит. Хөп, onun билген биһиги Верониканы атарабыт, онна букаден өрүсүрүгүт лохтоохторгар колбо ылдан ихтерекер багарып, же болгонор истек. Sanada. Hey, Касабланка. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини саҥа ырыаннан түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.